Saudason mosinhus, bo tardi, bo noiti, boas horas pa tudu kenha ki sa ta partisipa ku nos des life di boka tardi li na espasu djuntu. Nu sta li pa más un konbersu, oxi nu ka tene nun konbidadu di fora, mas nu tene algen di dentu pa ben konbersa ku nos i ke nos mé ke nos mé ki sa ta ben li sin pa nu ben pasa es momentu li pa nu papia ku nhos un bokadinhu sobri prujetu djuntu i sobri andansas di kuzas na nos dentu des grandi prujetu. Antis di más nada, N ta dexa Cleiton ku Helena pa fla nhos mantenha enkuantu N ta odja si nhos ata obi-nu dretu la di kasa. Cleiton. É mi, é mi. Saudason, saudason pa tudu nhos ki sta sisti-nu di kualker latitudi, a kualker óra. Oji, sima Mizael, nha manu Mizael fla, nu sta li pa nu, pa nu faze un. Un konversa entri bastidoris si kalhar di di prujetu pa nu fala alguns alguns kuzas pa nu diskuti alguns ideias sobritudu ku nhos tanbe ki sta la na kaza i nu ta pidi aderensia di pesoas kes ki ta atxa ma é interesanti interaji ku nos da palpiti da sujestons ki é mesmu kuza i enfin nu sta nu sta li pa interaji ku nhos. Exatamente. Boa tardi minis na kel xazinhu ki sta li ta sera nhos. Nhos ba ta entra pa oxi nu tene konbersu sabi pa nu mostra nhos i fala nhos un poku di sima Mizel kaba di fla di projetu i nu odja modi ki sta kel kaminhada li ki sta ser inkrivel ta partilha li ku nhos. Nhos ba ta entra. Oxi nu tene xá riba mesa. Kenha ki kre xá pode pode ba ta entra. Por isu nu ta kumesa ku é mos. É un Isi, isi ta skese. É normal. Oxi nu tene un xazinhu tão bon. Dja nu odja ma nu tene dos algen li ku nos. Nhos ba ta partilha, ok? Nhos ba ta partilha pamodi nu ba ta sumadu pa nu odja si más un dos ta pasa nu ta ba ta bebe un xazinhu. Si ten más dos algen ô tres. Xapa na kes tardi ki fria kumesa kai li, di pa Somada sta kumesa kai friu. Sim, tanbe nhos dexa-nu sabe si nhos sa ta oianu ku kualidadi, nhos sa ta obinu ku kualidadi, pamodi dja nhos sabe ma kualidadi é nos objetivu primordial. Ati na xá ki nu ta bebe, na biskoitu ki nu ta partilha tanbe. Oji ka ten biskoitu. Oji ka ten biskoitu pamodi loja sta na krizi. Loja sta na krizi. Tudu bes ki N ben djuntu ku nhos, pa nhos da-m fómi ô nau? Cleiton, bo tanbe poi un papel kes kuza la na públiku. Skese. Bu sta, bu sta na live, bu sta intende? Skese, skese. Nau, sta na live, sta na live. Nhos ben, nhos ben, nhos partilha live manenti, nhos partilha pamodi nu sta ta meste konbersa un poku ku mosinhus. Nhos partilha na nhos kanal. Xa N aproveita tanbe N ba ta partilha na di meu. Cleiton, nhos tene telemóvel ku nhos? Lena di meu. Si nhos tene, nhos ba ta partilha. Xa N ba ta partilha li na nha, na nha pájina. Spera si. Pa ba ta kunpanhadu pamodi. Nhos ba ta partilha live, mosinhus. Kel xazinhu dja sta li. Pa ba ta kunpanhadu purkezu. Nhos ba ta partilha. Nu ta konbersa tudu djuntu. Zatu! Ami dja N sta ta manda. Nhos ba ta ben, nhos ba ta ben, nhos ba ta entra. Ba ta entra, ba ta entra sa. Ki tal? Nhos sa ta obi-nu trankuilu ô nen pur isu? Nhos dexa-nu sabe la. Mi N ta ba ta konfigura kusas li sin sin. Nhos manifesta, nhos manifesta. Si nhos ata sakuta-nu ku di forma di forma adikuadu di forma kuretu pa nu pode poi panela riba, poi katxupa riba oji. Adisu, Adisu di Maria é manifesta. Kenha ki é manifesta? Adisu di Maria. Almon Adisu. Koraja, muita forsa. Obrigadu, obrigada. N sta bisiki, N sta bisiki, kila ku sema, bo ki ta intende kes life, kes linguajen. É, é kriolu. Ya, é kel fla ma sta fixe. Esse kel fla ma sta fixe. N ta deduzi mi. N ta deduzi. Claro, N ta deduzi. Wilson. Ma realmente, mano. Wilson, bem-vindo, bem-vindo, Wilson. Exato, exato. Fladu ma son oxi sta finu, oxi kusa sta otu nível. Ayan, fladu ma dja nu ma dja nu midjora. Bon sinal. Bon sinal sin. Son konbersa sabi. Bon sinal. Ok, mosinhus. Nhos é ben-vindu, Edna di Jesus, di Bibinha. Di Bibinha sempri ku nos, man. Te gana oia si rostu pa N sabe kenha. Sta sempri na live ku nos. Wilson tambe é sempri nos kumpanheru fiel di sinsin. Oxi N oia Sulan ku Adisu di Maria. Un mantenha pa nhos la. Dja nhos sabe anos é kenha, más o menus, através di publikasons ki nos nu ta fase na na redis sosiais. Dja nhos sabe trabadju ki nos nu sta ta dizinpenha, mas nos prupózitu primáriu é kel ki nómi ta fla, djuntu, ki siginifika kuzê? Djuntu. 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 Sta djuntu, sta unidu, sta karapatidu na kunpanheru, mas sen tra liberdadi di kada un. Izatu. Kel-la ki é isensial. Pamodi nu ta pensa ma txeu bês sta djuntu ma nu ta korta liberdadi di kel otu, mas nos objetivu é ka korta liberdadi, mas é garanti liberdadi na si forma pura, na si isensia mesmu. Pamodi nos liberdadi, nos nu ten nos liberdadi djuntu ku kunpanheru, na ladu di kunpanheru. I kel otu ka pode ser un inpesiliu pa mi N ser livri, ka pode ser algu ki ta inpidi-m di N vivensia nha liberdadi na si totalidadi. Nton nu sta li pa nu papia nhos di des grandi prujetu li i tanbe nu tene li Clayton ki ben pa ben papianu oxi ku alguns alguns trexus asi suavi ne ten alguns trexus ku bo na na manga Sta na móvel ma. I nu tene grandi Helena li ki ta bombardianu ku pergunta ta bombardianu ku pergunta. Adisu fla Clayton so pa ka pa ka fla ma ka sabe ma el é kenha. Nah, credo, ka ta da pa ka sabe. Nah, kel-li se fla Adisu, kel-li se fla nos propi ki ta da-l don dos tampona li pamodi dja eu sabe ma kuzê modi. Adisu, grandi abrasu, ah. Grandi abrasu, Adisu. Exato. Então djuntu é um projetu ambisiozu ki nu kria na anu di 2022 i dja nu sta na 2024 nton dja nu sta ku 2 anu di izistensia djuntu surji mesmu ku un prupozitu ben diterminadu kel kuzas li dja nu papia del varias ves na nos na nos pajina dja nu faze publikason di testus nton el surji ku un prupozitu diterminadu ki é djunta kabesa djunta mosinhus djunta ku kunpanheru pa nu trabadja pa dizenvolve prumeru nos pesoa interiormenti, di fora pa dentu, di fora, di dentu pa fora, pa nu dizenvolve nos kabesa i dipos pa nu dizenvolve kenha ki sta a nos ridor. Sima dja nhos sabe, dizenvolvimentu sosial ta ben di dizenvolvimentu pesoal. U ki txeu pesoas ka ta intende i ta kumesa ku ba buska dizenvolvimentu fora des i es ka ta atxa, es ka ta konsigi realiza, es ka ta konsigi konkretiza I es ka ta atxa sobritudu kel filisidadi ki sa ta buskadu. É ka si mê, mosinhus? Exatamente. Nhos konpleta-m li. Ya, i di fatu Misael ten ten razon. I alvês komu, alvês nau, ta kontise txeu, komu ser umanus nu ta xinti falta di alguns kuzas ki é más spiritual, mas alvês nos falta di discernimentu ta pô-nu pensa ma é kuzas material. ki sta na na planu fíziku. Nton nu ta vive ta kóre tras di kuzas ki ki é fíziku, ki é nisisáriu tanbê, ki nu ka ta fla ma é ka nisisáriu. Nu ta niglijensia ô nu ta dexa di kuida di kel otu ladu ki é más spiritual, ki é un ladu ki é más ten a ver más ku ku kel ki nu ta xinti du ki propriamenti ku kel ki nu ten. Nton é isu, ya. I kuandu ménus nu vive kel parti spritual i prokura un. un saber ki é di xinti mesmu, ma nu ta distansia i nu ta fika más na kel parti material mesmu i ora ki momentu ki parse algu ki é du xintir nu ta diskonhese kel propi sentimentu. Nu ta diskonhese nton nu ta kaba ta izula aundi ki nu ta atxa ma kel kuza é ka normal, nu ta atribui-l a un kuzas negativus. Pamodi nu ta diskonhese di kel ki ki na nos mesmu, nos ku nos nu ta diskonhese kel kapasidadi ki nu ten, nu ta diskonhese kel ki sosiedadi pode aseita-nu el. Nton, ta kaba ta kria un atritu undi ki nu ta fitxa na kel na kel mundu di di ka pirmiti vive kel sentimentu ki sta ta pasa, ta pasa monti sinais, nu ta diskonhese senpri senpri i ki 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 algu ki senpri ta sta ta kontise, é sinais di universu. Nhos ba ta dexa na kumentáriu li kusé ki nhos pesoalmenti nhos ta atxa di des prujetu li. N kre pa pa kel kuza di ser, pa kel live li ser más interativu pusível. Nton nhos kumenta li pamodi N sabe ma sta algen li ki dja konxe-nu, ki dja sta más integradu ku nos prujetu i ki pode dexa-nu li sin na kumentáriu ses feedback. Nton nhos nhos ba ta kumenta kusé ki nhos atxa di kel prujetu li i sobritudu kusé ki más ta inkanta nhos dentu des prujetu li. Pamodi es prujetu li é ka un prujetu enprezarial, é ka un prujetu intereseru, mas é sinplismenti un sonhu. Ki é un sonhu ki é i ki uzandu palavra mesmu di Clayton un bes, né, ki é un stilu di vida. Pamodi pertense a kel a kel prujetu li, a kes atividadis ki nos nu ta realiza é konpletamenti un novu stilu di vida ki kada un pode aderi, ki kada un pode vivensia. Nes sosiedadi undi ki txeu bes nu sta disfokadu, sima mosinhus kaba di riferi, txeu bes nu sta fora di nos, ta buska realizason fora di nos. Nton, kel stilu di vida li é pa djuda-nu volta pa nos, undi ki nos nu ta inkontra ku nos kabésa i undi ki, konsikuentimenti, nu ta inkontra ku kuzê? Ku Nhordés. Ku Nhordés, ya. Istu é, konsikuentimenti. Pamodi Bíblia ta fla, Reinu di Deus undi ki sta? Sta déntu di. Déntu di nos, ya. Déntu di nos. I u más kuriozu é ti undi ki nos kómu ser umanu nu ta bai na buska algu ki sta ton pértu, até. Ya. Kuza ki sta déntu nos ki nu ta pasa txeu ténpu ta buska-l di forma konpletamenti eradu, através di prosesus eradu, ta konduzi-nu a rezultadus eradu. Nton, txeu bês i sufrimentus ki nos kómu ser umanu nu ten na nos vida, txeu des é kuzas ki nos nu buska, ki nen kónta nu ka da, nu ka sabe nen. Nu ta ignora monti kuza até. Exato. Yeah. E referindo ao, ao stilo di vida, N ta akredita txeu ma pelu fatu di bu ta odja pesoas ta ta ditermina un un pontu asin komu un stilu di vida, mas na kel totalidadi ki nen e ka ta sta ku si pas mesmu. Yeah. Nton, senpri bu ta prokura si, ok, xa N adapta es stilu di vida, mas undi ki N ta trabadja nha pas, undi ki N ka ta dexa di ser mi, Tudu kela e ta ben di undi ki bu konxe bu kabesa. Nton bu ta fla, No, nha stilu é kela, i otomatikamenti bu ta kaba ta atrai pesoas a prokura du mesmu stilu di vida. Nton, bu ta i au longu du prosesu di kaminhu pa bu ten mas serteza ma kel stilu la ma sta dretu e konformi bu kaminhada, bu progresu, bu ta konsigi alinha realmenti. Pamodi si N sa fazia kuza tãu mariadu, algu ta inpidiba mi. Mas nha pati spritu sta trankuilu, N sa ta anda i kativa pesoas ku kel ki N sa ta faze, nhas atitudi sa ta kura, e tudu kila ta faze-u alinha un bon kaminhu. Pois, i pa kila nu nu kria diversus iventus undi ki kada pesoa pode xinti adaptadu pa enkuadra na un na kel ki el kre i di manera ki el e kre. Só ki sima N ta fla nhos, i N pode até torna rifiri-lis asin a Bíblia, el ta fla, Muitus são chamados, poucos os escolhidos. Pamodi é ka tudu algen ki ta ben intende kuzê ki nos nu krê ô kuzê ki nos nu sta ta trabadja nel ô ku ki obijetivu. Sobritudu óras ki nu ben ku un vizon kapitalista, un vizon intereseru, un vizon undi ki nos nu ta pensa sinplismenti na lukru. Pamodi nos objetivu primordial é ka lukru, nos objetivu primordial, ou seja, é lukru sim, mas lukru sobretudu internu, lukru spiritual, lukru di autokonhisimentu, autokonsiensia. Kel-la ki é lukru ki nos nu ten, nu kre. Anos nu ka sa ta, nu ka sta li ku interesis sima nu sa ta odja sosiedadi sa ta tensiona ou sa ta inklina mas pa kel ladu di ten so kel money, kel grana. Pa kuzê pa pesoa subi na vida pa atxa ma el dja dja sta realizadu, enkuantu ki interiormenti pesoa sta vaziu, sta sen nada. Nton anos é kusa ki nu ki nu krê i ki nu ta realiza na kes atividadis é faze pesoas toma konsiensia ma tudu rikeza, filisidadi ma sta dentu di nos. Exato. Ma sta dentu di nos i ma la ki nos nu ta inkontra realizason plenu, ma la ki nu ta inkontra realizason di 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 nos dizejus, di nos sonhus. I até purki ta txiga un pontu ki pa prusesu di kaminhada di kada un di nos ser, pesoas ta fla, nau, kel-la é mutu joven pa un sertu kuza ki el ta faze, sera ki é fake? Nton, u más interesanti di ki isu, ki nu ta fika nu ta kistiona i fla, ora ki N ten tal kusa, N ta faze tal kusa. Mas nu ka ta piskiza nos redor pa nu sabe ma kel kuza ki nu kre faze, ma kel poku ki nu tene, ma é pusível di nu kumesa. I ma kuandu nu kumesa, ten ken ki kre djuda-nu, ten ken ki kre poi mon na masa djuntu ku nos. I spiriénsia maior di tudu es prusésu é ki óra ku ba faze kel algu ku poku, É, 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 acho ki ten un sentimentu maior di ki bu ten txeu, pamodi bu ta xinti ma bu sa ta faze ku kel poku di du, du material, mas komu muitu du amor. Yeah. Nton bu ta xinti ma realmenti ma kel pesoa ki sa ta resebe kel, kel atu ku a ta faze, el ta torna mas grandiozu i kel konhisimentu ta pasa. Exato. I au mesmu tenpu abo ta kaba bu ta Bu ta prende algu ki bu ki ora ki bu ta ben fala del bu ta fla nau por speriensia propi pamodi bu xinti kel kuza na peli. I muitu des ves nha ta nu falaba gosi di sobri asuntu di bu ta fala munti kuza bu ka vivel i standu pertu di un di un kuza simplis ki bu ta fazi di joven sosiedadi i oi analiza i da bu bu kontributu di forma fizika modi ku podi é inkrivel bu ta xinti mesmu kel prusesu. Yeah. Yeah, mas mas importanti é, é, é sabe sobretudo se un kuza ta faze-u ben ou não. Pamodi nhos kaba pa papia rifiri un kuza ki ki é importanti ki ki é tipo e kal ki é nos proposta né? I nos proposta komu grupu, komu stilu di vida é ka é ka so un stilu di vida ki bu ta ki bu ta buska konfortu na planu material, mas é kuzas ki pode até ser diskonfortavel, si N pode uza kel palavra li, pa korpu pamodi spritu ku korpu alves es es ka es ka ta konsumi omesmu kuza, nton kel ki é pa korpu alves el ka ta faze ben. Pa pa spritu i kel kuza la alvês é é un jogu un jogu txeu ki nu ten ki ta ki nu ten ki ta faze abri mô di sertus di sertus kuzas tanbe en relason a un kuza ki Helena sa flaba sendu joven nu ta utiliza un palavra ki joven sa fla txeu vida é so un aproveita vida Aproveita vida, ya. nton txeu bes nu ta uza kel palavra la na sentidu negativu pa nu ka responsabiliza pa sertus kuzas. Anos gó nu ta uza-l na otu sentidu, di responsabiliza pa nos atus i sabe ma nu ka ten otu xansi más. Izatu. Ya, ma óras ki nu bai, nu bai. Nton, anos é, anos é N ka ta, tipu, nos é primeru na faze kel ki nu ta faze pô nos é un só. Ba ta intende? Nton, é nos ki ten ki ta faze-l di kel forma li. Nton, nu ka ten ténpu pa pa ben, ya, pa ben fika ku pé atras pa fla. Não, N ta spera ti manhan. Não, manhan su ka manxe. Nton, nos é, anos é oji, nos é agora. Nu ta faze o máximo oji e agora, nesse, nesse exato momento li. Ya, ta faze-m lenbra na kes primerus, na kes primerus anus ki nu ta saíba txeu ki i nu vive txeu kel momentu di labanta nu bai, nu faze kela nton i foi di kes di kes momentus más markanti pamodi realmenti bu ta Bu ta vive un kuza ki bu ta fla sima N fla kel óra N sinti nha keli N ta baba sin ki é ki é un anda un kaminhada ti li sin sin ki sinplis di bu faze sima óra ki bu ditermina faze ta ben un sforsa maior ki sima ki kada un ta sta trabadjadu pa kel inkontru ta kontise so kuzas inkrivel mas é tudu ta parti di un atitudi tudu ta parti di un partida mesmu di un atitudi. Un atitudi so. É di un atitudi. Minéziu, Minéziu dja txiga. Benson, armun. Benson, armun, benson. Minéziu. Dja nu txiga. Kuzê ki Wilson fla la sin sin? Xa-m odja li. Xa-m odja kuzê ki Wilson fla. Wilson, ata spera pa bu papia propi. I skodje es stilu di vida ki kuandu más bu sta dentu di el komu un stilu di vida, bu ta diskonhese monti kuza ki sosiedadi ta Sériu? Ta pensa ma ka sta na mundu, no? Sin, bu ta diskonhese monti. Tudu algen ki ki konxe se kabesa, ki disidi a un vida, ki ditermina un objetivu, un kaminhada, ta xinti es kuza. Bu ten ki xinti na peli, ma sima bu fla kel ora, spritu ten ki paga pa algun kuza, bu ten ki xinti. I i alvês é eru ki no no tipo é ka eru, si kalhar é un kuza ki no ta diskonhese ki alvês no ta identifika di tal forma ku ku mundu ora ki no ta vive vida mundanu ki no ta atxa ma ma tudu algen na mundu ata vive mesmu realidadi ki bo, ma ta oia mesmu kuza, ata konsumi mesmu kuza. Sa ta ntende? Kuandu na verdadi ten pesoas ki sta elevadu a nível espiritual justamenti pa e ten un prátika konpletamenti diferenti di di nos. I óras ki bo bo bu bu da konta, bo la ki N ta konsidera pamodi mi pa mi pa mi gosi li ne, ómi ta nase dos bes, bu ta nase óras ki bu sai di bariga bu mai, bu ta nase óras ki bu toma konsiénsia di bu izisténsia. Nton óras ki bu toma konsiénsia di bu di bu própi izisténsia i sai ma ta buska algu ki é ka terenu, ma ki é algu ki sta la ki sta la di riba i sta dentu bo tanbe, nton la go ki bu ta ki bu ta kumesa trilha kel kaminhu. Nton óras ki bu sta ta prokura algu ki é ka di li, ki é algu más pa spritu, la bu ta kumesa ta konsumi kuzas diferenti i bu ta skese otu óra di monti prátikas di mundu pa bu ka ta konsumi kel kuza. Ta ten un notísia di bo, bu ka ta da kónta. Ta ten un múzika ki sai ki di vibe, bu ka ta da kónta. Ya, mésmu a poku N sa ta komentaba ku nha manus li. N ta fla el sobri notísia ki N odjaba ki es ta flaba mi el fla eh kela mi konxe ya un kuza ki tipu ya tudu algen dja odja mi konxe nton signifika ma óras ki bu ten objetivus diferenti ki bu sta más entrozadu ku kel ki é bu objetivu di elevason Bu ta konsumi kes ki é más benéfiku pa spritu di ki propriamenti pa N ta karni. faze kel, N ta faze kel testi ku mi mesmu, manenti ora ki sai un múzika na moda ki N odja algen kel filisidadi ta pui kes son, N ta pui pa N obi pa N obi kuse ki ta kativa na mi, N ta fla, sériu? Ka ta faze-m feitu? N ta stranha, mas au mesmu tenpu N ta fika filis pamodi N ta fla, inpurtanti ki mi sta ku pas ku mi mesmu, N ta konsumi akilu ki N kre. É mais ou menos isso. Ah, e, e txeu, e txeu, kel kuza la é, é mesmu inkrível. Sobretudu óras ki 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 nos nu ata konvive na un sosiedadi ki sta di kosta voltadu pa pa nos. Pa nos é ki N ka ta fla, N ka ta fla na kiston mesmu di di amizadi, ma en relason a objetivus, a forma, persepson di oia mundu. Vivênsia propriamenti. Nton sta di kosta extremadu, sta di kosta voltadu. Nton txeu bes e e sertus kuzas ki mundu ka ta identifika ku el ate. Nton é klaru ma kel kuza mi é. I ora ki bu ku disidi sertus kuza, sertu mudansa, sertus abitu, é normal pa bo, bu ta fala ku algen normal, bu ta fla ya mi ka ta faze kel-li, mi ka ta. Ma bu ta oia spantu di pesoas. Un dia N sa ta kontaba ami di un pasaji ki kontise ku mi di di aros ki di un ki N ka di aros ki N ta fla ma minina ma N ka sta kume pa aros el bu ka ta kume aros? Tipo mo di un manera ki Klaru klaru ki el ta asusta bo. Di un manera ki pamodi é normal ki uns tempus atras tanbe N podia mi fazeba es es N ta ka ta kume aros mas ora ku sta sobri kel kusa bu ka ta oia ma é gravi mas kel situason ta fika si ma el sta ta oia ma N ta ntende. Pamodi ki es ta toia di kel manera? Xinês ta preokupa, Helena. Xinês, xinês ta da nhos ku pedra. Mais ou menos assim. Mas e, e kel-la, nton, kuandu bu, bu stilu di vida ta muda di tudu, di tudu angulu mesmu. Klaru, e, stilu di vida ta ditermina munti kuza. Gratidon pa pergunta Jaliel. Jaliel fla pamodi, na nos opinion, pamodi ki grupus sosiais sa ta kaba na sosiedadi? Pamodi ka ten djuntu. Pamodi pesoas ka sta unidu, pamodi pesoas ka sta ser es mesmu, pamodi pesoas ka sta ta para un poku pa es konxe ses kabesa, pa es sabe kuzê ki es é kapás di da i prinsipalmenti pergunta kal ki é nha mison li na téra? Pa ningen ka ben atoa. Nton bo ben ku un propózitu, un obijetivu, nton pamodi ki bo, ami N ta fla, ten un kiston ki sénpri mi ta fla. Pamodi ki N ta fla kel kuza la? Pamodi N ta obi txeu algen ta fla, ai si nanse na Merka, ai si nanse na Purtugal. Ntende? Pamodi ki el krê fla kel-la? Ker dize ki si nanse na un kondisons ki el ta atxa ma ten la midjór, ki el ta atxa ma ten la midjór, ma el ta seba un grandi algen. Grandi algen ka sta nen pa os olhos do mundu, debe ser. Ma i nton i kel-la, bo ku ten ki kistiona, nton si ai si nanse na Merka, ma bu nanse na Kabu Verdi, bu nanse na kel país ki bu nanse, pamodi ku nanse la? Kel-la ki é kiston. Kuzê ki mi é kapás di da na kel kau? Kal ki é nha kontributu? Pamodi ki nanse na kel bérsu li? Pamodi ki nha mai é fetu si? Pamodi ki nha pai é fetu si? Pamodi ki nha irmon ten kel defeitu li? Tudu kel é kiston pa bu faze, pa bu prokura midjora bu kabésa, pa bu sabe kuzê ki bu ten ki da. I óra ki bu sabe kel-la, óra ki bu kontra ku bu irmon na rua, bu ta sabe kal konekison ki bu ta konekta ku el, ki ta kaba ki ta intende bu linguajen, ki ta kura-l, ki ta da-l konsedju, akilu ki el nesesita. Pamodi bu ka ta sabe la kuzê ki, kal ki é se vida, kal ki é se perkursu. Má si bu sabe bu kabésa ta pripara un spritu ki óki bu txiga nel, Algen ta fla, Mo, sô di kel algen ki N oia, sô oia ki N odja-l, nha dia midjora. Exato. Dia midjora. Exato. Ma e, e Mizel, Hum? repite, repite pergunta aí. Quem é que faz essa pergunta aí? Já, Inteligente. já, já li el, De já li el. castigo inteligente, que ele pergunta ali é um. Já la di ku tel di site. Ok, yeah, Eu e, fla, eu fla pamodi ki grupos sosiais, na nos opinion, pamodi ki grupos sosiais sa ta kaba na sosiedadi. ok. Ami, kel kuza la nton é me e pode ser asosiadu a monti fator, tipo bon kada ten un monti grupus la ten monti tipus di grupu, monti tipu di di asosiason digamus asin i ki ten fins sosiais, nton kada un é un, kada un ten si tipus di elementu, kada un ten si spesifisidadi, kada un ten si difikuldadis, ma asosiandu mutu a a fatoris ki é propriamenti global ki si kalhar é un prublema ki no tambi ten. N ta asosia-l txeu a novu sosiedadis ki nu ten, ki é sosiedadi txeu kapitalista. Nton ki sosiedadi kapitalismu, kapitalista aliás, el ta inxina, el ta inxina-u, el ta mostra-u ma kel ki debe ser sertu ma é bo bu bu dizenvolve bu bu kaza bu família. Nton bu kaza bu família, abo so ma dja tene bu kaza bu família sta fixi. Bu sta ta intende? Mizael é mesmu kuza, Helena é mesmu kuza. Nton óki si, ser un, nos nu ta kumesa fika más individualista pamodi nu ta preokupa más ku ten so pa nos. Nton, undi ki ta entra obijetivus ki é sosial ki ta benefisia tudu algen? Bu sta ta intende? Undi ki ta entra kel-la? Abo, pa to ku ta ka pensa na bo, pode ten tudu kuzas ki bu kre. Bu ta intende? Kuandu go ki bu ten txiga o nos sosiedadi pa bu fla, nau, flanus tanbe kel-la ta meste, kel-li ta meste. Bu sta ta intende? Nton é txeu isu. I dipôs gósi tudu algen ata difende se interesi pesoal. Ker dizer, é ka gósi, désdi antiguidadi ten isu. Má i pesoas ata difende txeu interesi pesoal. Agora falandu más propriamenti di kabuverdianu, nu ata atxa ma nu ata skese txeu di kenha ki nu ki nos é realmenti. Di tudu di tudu armas ki nu uza, ki ka éra armas di un nen di otu, pamodi si nu ben papia pur izénplu storikamenti. Antis di 75, Amilcar Cabral, nu ta fla txeu Amilcar Cabral, má nu sabe ma el ka foi el só. Nton, el tevi tudu un ekipa ki staba ku el. Nton, a ta atxa tanbê ma nu ta skese ma foi union ki oji permiti pa nos nu ser kel ki nos é. Nton, gósi, ker dizer, gósi nu ta skese, nu ta skese di nos irmon ki sta na ladu, nu ta skese di organizasons sosiais, nu ta skese di di mundu a nos vólta, nu ta foka na nos. Ami N ta atxa ma é un di kes kuzas tanbê. Exato, nu ten nu ten alguns komentárius interesantis li. Xa nu ba ta odja li kuse ki nu ten ki intrega total na nos mison, entri parêntesis, amor. Kel-la kel-la é pa N serta di ken? Sertu. Kel-la é Minézu, sertu? Minézu ka ten gana. Minézu, Bu linguaji dja nu sta ta konxe i dja nu sabe kal spritu ki ta mora na bo, ki é un spritu mesmu forti ki ta djuda, ki ta inpulsiona, ki ta da forsa. Gratidon mesmu, irmon. Sta li Wilson Moreno. Wilson fla, Na mundu interu txeu movimentu sta ta traze konsiensializason di ses povu. Djuntu sa ta faze u mesmu pa Kabu Verdi. Realmenti Wilson, realmenti anos simplismenti nos é mensajerus, nos nu nu mandadu mundu ku un mison, sima Minézio kaba di fla. Nton anos nu ben ku un mison i nos mison nos nu ten ki ta izekuta-l di manera plenu, di manera filis, di manera. Ki si kalhar nu ka ta torna ben pa nu ben ripiti mesmu kusa pa nu torna dadu mesmu tapon, eu sei. Nton si kalhar nos si nu tene mison nos nu ten ki ta diskubril a tempu pa nu pode kunpril a tempu, atempadamenti. Nton nos mison sobritudu i kristons tudu dja ka sabe kel kusa li, mison é amor, é ama, é ama, nos nu ten ki ta ama mas txeu. Senpri N fla kel kusa li, nu ten ki ta ama mas txeu. Kada dia ki ta pasa e ama más txeu, ama más txeu. Óras ki nos nu ama nu ta toma konsiénsia di kuzê di splorason, nu ta toma konsiénsia di skravidon, nu ta toma konsiénsia di ignoránsias ki izisti, nu ta toma konsiénsia di Di tudu kel ki é kel sistéma ki sta kóntra kel-la, ki sta kóntra amor, ki é kel sistéma ki ta leba-nu a oprimi, ki ta leba-nu a mata, ki ta leba-nu a isplora. Cleiton ben fala di un di kes sistéma li sin-sin. Nton, tudu kel-la é auzénsia di amor. I nos óras ki nu sta ta vibra riba di amor, dja nu sabe ma kes kuzas la si kalhar nu ta konsigi identifika, diteta rapidamenti i nu ta ivita u másimu ki nu pode di kai na kel stadu la. Dipôs, Kabu Verdi é un di kes téra más riku di planeta. Basta nu ganha konsiénsia nu ta intende-l. Kuzê ki nhos atxa? Certo. Sima fladu mesmu. Kes kuza li se fla na mei di rua, na mei di pesoas ki ka intende-l, ta kóre risku, el sabe. Ya, ma realmenti. Pa ritmu ki ki sa ta kontise, ki nu sa ta oia, nu sa ta oia ma maioria ka intende kel-la. Ya, ka ta intende no. Ka ta intende kel-la. Ami N ta atxa ma me prublema e sobritudu no nu ka mutu patriótiku, nu ka mutu ten amor a pátria no. Kabuverdianu é só ki subi na avion ki sta la Purtugal o la Fransa pa ben fla sodadi nha téra. I nen ka ta ben di korason. Klaru, ya. I Infilismenti. Ya, infilismenti si. Nton nu ka nu ka nu ka inxinadu ser patriótiku, ama nos irmon, ama nos nos país di tal forma Pa nu kunsa oia kau sabi, pa un kau ku bu ta ki bu ka gosta del bu ka ta kunsi oia sabi, bu ka ta kunsi oia rikeza ke sa fala del, bu ka ta rikonhese. Mas gosi pesoas kre oia sabi so ora ki djes bai na un kuza ki es atxa ma es sabi ki es dadu porada di un forma da vida, pa es ben pa es ben fla no realmenti es sabi poli N ka tinha porada. Asin bu ta konsigi oia ma es sabi pamodi vida forsau a odja ma es sabi. I si bu konsigi odja un sabi na bun forma natural di odju mesmu, di odja ku alma, é diferenti. Pamodi ka ten ningen nun prison ki ta pou pa pa faze odja kel kuza la, ka pou odja. Ma bu txiga bu odja, bu ta odja so kuzas inkrivel, bu ta odja posibilidadi di kria algu magnifiku, bu ta odja tudu. Un kuza ki talvês bu ta pensa ma é sô bo ki sta ta odja mê, pamodi bu vizon ta torna diferenti. Nton é grandiosidadi ki bu país ten. Só bu razon. Yeah. Yeah, realmenti. Realmenti. Ten un publikason ki N faze na na pájina ki axu ki bo ki ria já poku ténpu, ne? Nau, monti pesoas propi dja kumesa ta odja ki N ta fla, si es fla-u ma Kabu Verdi ka sabi, Es konta ka si pamodi es ka konxe Kabu Verdi. É algu similhanti. Nton es konta ka si, realmenti si algen algun bes arua ki fla Kabu Verdi keli, Kabu Verdi kela kumesa ta kritika o ta papia mal, ka konxe, ka konxe Kabu Verdi. Ten kantu algen ki ta bai Europa ku un vizon di Kabu Verdi ki é vizon di si kumunidadi, di si zona. Ka konxe txeu, konxe so. Ka konxe. Abo ta ba ka imajina mi la di Saltu Riba N ta viaja pa Europa mi N ka konxe N ka konxe Trás di Monti N ka konxe Montinegru N ka konxe Minhu Branku N ka konxe Ribeira Prinsipal São Francisco Ribeira Prinsipal N ka konxe kes matu la pa Engenho pa la N ta ba Purtugal N ta papia Kabu Verdi kel kel la N ta fika N ta manda boka di Kabu Verdi Ki Kabu Verdi ki N konxe. N ka konxe nun zona alen di di meu, alen di Saltu Riu, alen di di nha kutelu i di Somada ki N ta ben pa ben kunpra pexi pa N bai. Nton nu ka pode sta ta ta julga un tera o un país di manera tãu, ou seja, ku un konhisimentu tãu limitadu di nos própriu tera. Pamodi óras ki nu odja Kabu Verdi na si grandeza. Ami sou montanha, sou Serra Malagueta N ta oia nha frenti, N ta txiga na Serra Malagueta N ta fla, Kabu Verdi é sabi mo! Nton, pamodi kuzê? Pamodi u ata xinti Kabu Verdi. Só ki anos, anos i interesis pesoal i kusas ki nos nu sa ta kore si tras ki é dinheru, grana, senpri grana, ka sa ta dexa-nu xinti kusas. Anos nu sta konstantimenti na na kel frekuénsia di. Di ten, di ten, di ten. Nu ka sta na kel frekuénsia di ser. Pamodi óras ki nos nu ser, nos nu ta konsigi xinti kusa, nu ta konsigi vive kusa, nu ta konsigi odja realidadi di otu manera. Nton, óras ki nos nu sta na kel ten, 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 nos interesi é sénpri di posi. Óras ki bu ben Kabu Verdi ku interesi di posi, bu ka ta atxa. Pamodi li bu ka sta ta ben atxa oru, bu ka sta ta ben atxa pitróliu, diamanti, bu ka sta ta ben atxa kobaltu, bu ka sta ta ben atxa nada di kila. Nton, abo bu kre ten, bu kre ten, bu kre ten. Na Kabu Verdi nton é ka bu lugar. Má si bo krê ser, Kabu Verdi é un paraízu. Pô, na Kabu Verdi bo pode ser, bu pode ser filís, bu pode ser riku, bu pode ser abensuadu, bu pode ser tudu kel ki bu krê ser, bu ta ser na Kabu Verdi. N ka sabe, si nhos ka sta di akordu, nhos dexa-nu sabe, pamodi N ka krê manhan algen ta ta intxi-m na Facebook. É kel, é kel kuza, bu ka, ka vali sima nu ta fla, ka vali bu ten si ka ten algen di sta ku bo na kel kuza. Pur isu ki ta frustrau, pur isu ki kuzas ta torna ki bu ta txiga un pontu ki bu ta odja ma kel ter du material ma ka vali pena nada. Pamodi bu kóre so tras di kel, bu ka konkista ningen pa ben partilha ku bo. Izatu. Nton bu ka mostra ningen ma kel kuza ka ta ten ma é un kuza ki pa manhan pa nu inxinta djuntu pa nu bebe na kel kopu di oru, posu dizer asin, pa nu inxinta bu ka memu ki nos é amigu bu ka ta xinti avontadi pa manera ki bu kóre bu tra du ter. Não, ya, pamodi bu krê tinha el tudu kusa, nton Exato. N ka ta xinti avontadi pa N ta fla, no, dexa-l ku si korpu pamodi el ki ten di ser el, N ka sabe ma ke pasa, ma ke sakrifisiu, bu ta fika logu ku kel medu di txiga pertu. Ma si bu é uma pesoa sa ta ten un kuza, ma sa ta, ma sa ta vivi kel momentu ku mi, más di ki ten kel kuza, otomatikamenti universu ta da-l kel kuza komu premiason, komu pamodi sa ser un algen di spritu. Klaru ki nu ta partilha kel kuza la, nu ta partilha ku otus algen, pamodi bu sabe mo ki bu resebe-l. É ben di un forma divina, di repenti, é ben di un forma trabadjadu, ki é spritus ki traze-u. Bu ta konsigi partilha ku otu algen, ma si bu bai so na ter, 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 bu ta kria un kasku na kel kuza ki mi N ta xinti medu txiga pertu. Nton, N ta kridita mi si ku ta oja monti algen ta txiga un fazi di idadi ta fika txeu frustradu pamodi kel solidon ki el ka ten ningen pa partilha ku el, ki alvês bu ta Trabadja pa un kuza é sima nu ta fla di trabadja pa ten pa da vida midjór, ki nu fundu si nu ka fase kuidadu, si nu ka vive gósi un midjór vida, ka ten midjór vida i midjór manhan. Ma, ma, tudu tanbe nu sabe ma ten. Sin. Tudu nu ta ten. Tipu, óras ki nu ta fala sobri buska más kuzas spiritual tanbe nu ka ta fla ma ten é ka sabe, no. Até porque pobre, maioria, maioria de nós não tem consciência, mas, mas tem e sabe, sim. Não, mas horas que você já usa buta tempo. Buta tempo. Essa é a questão. Essa é a questão. De onde que tá vendo? De onde que é fonte? Claro. Abo, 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 ser humano, tudo, ele traz um coisa que nada corre, ele traz amor. Por exemplo, Misael ka ta el ka ta preokupa tantu ku ten es kamisa, se sai ma óras ki es ten kes kamisa la pesoas ta odja-l di forma diferenti, di forma más spesial, ma ta da-m un tratamentu i diferenti ô ta ô ta pô-l na un otu patamar a nível di pensamentu. Bu sa ta intende? Nton, abo tudu kes kuzas la ki nu ta buska materialmenti é na verdadi amor di pesoas ki nu ta buska. Si kre bu para bu pensa. Em si. Si kre bu para, si kre nu para nu pensa. Algen, e tipo, hoje em dia sta txeu diskursus mesmu pesoas ta fla, no, N ta faze pa mi. Nah, vai deta. Bu ka ta faze pa, no, bu ka ta faze pa bo no. Pamodi bo, sen kel otus, bo é ka ningen. Exato. Bo, bo, bo meste di pesoas na bu ladu. Pur isu ki nos nu ta fla, nu ta anda djuntu. Pamodi nos nu ta faze kunpanheru grandi. Nos e nu ta faze kunpanheru grandi, bu ta fla, nu ta kume ku kunpanheru, nu ta partidja ku kunpanheru, nu ta nu ta konpartilha ideias ku kunpanheru, nu ta kria kuzas djuntu i nu ta disfruta di trabadju djuntu. Nton kel-la ki ami pa mi kel-la ki ki é maiores kuzas ki nos nu pode ten. Sa ta intende? Nton é txeu isu, txeu isu i txeu diskursu di na na ta faze pa mi nau ka si so ka si. Uma pessoa ta poi ta poi foto por exemplo na redes sociais ta fla não é pa mim. Pô, aí você Ah, você então não tá pôr na rede social? Não, Pô, então, então faz, faz assim. Tira o põe, vou pôr foto na rede social ou fazer publicação, vou ocultar, vou pôr apenas eu. Yeah. Você entende? Bom, isso deixa sentir igual a horas que pessoas e aprovou, digamos assim, com horas que pessoas que hoje, se é igual. Não, é que é igual. Yeah. Então, ser humano, nós tu não está buscando amor, não está buscando coisas e nunca está falando errado, mas não está buscando na, na coisas que aquele que não sabe até. Não está buscando de forma que não sabe, com nossa ignorância, com nosso pouco entendimento, não está buscando. Mas para cá alguém cá para cá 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 para inflar, cá para inflar, mas tipo nada faz assim, não, o cara faz bom, não. O cara nasce bom, bom nasce possível. Sim. De uma forma ou outra, está conectado com outros seres. Claro. Exatamente. E já torna fla un kusa di ki nu ten ki ta odja, nu ten ki ta observa. Ah, já, N sta kontenti ku bo. É si propi. Já sa so ta papia. É bala ku bo. E fla mi N atxa ma pa midjora é kria grupus ki ta ileva i ta da izénplu. Uhu. Kel-li go si nhos si nhos respondeba já. Ya, ke kistãu é ki kistãu pa na nha opiniãu sta la na kel kria grupu. Pamodi ami pa mi e é tudu ke konekson. É sima bu bu kre ser, pur izénplu, bu kre ser pedreru, ok, bu kre ser pedreru, di repenti bu disidi ma bu ten vokason pa isu. Primeru bu ta foka na kel vokason ki bu ten, bu ba fase un formason, ok, dipôs bu kunpra material, dipôs bu bu djobe klienti, tudu kel prusesu. Nton, ami pa mi kel grupu é kel prusesu pa pesoa ganha un konsiensia pa kria kel grupu. Pamodi bu ta fla, ok, nu kria grupu, pa noi manhan ma na kria grupu, ok, marka nkontru, pesoas ka sta konekitadu. Pamodi alvês é bu entendimentu ki atxa ma é nesesáriu kila, mas pesoas ka sta konekitadu. Nton é primeru, pesoas ten ki pirmiti ser konekitadu pa fla, ya, ya mi tene mesmu ideia ku kel otu la, mi tene más ideia ki kel la, N konvivi ku kol. Eu pode sta xintadu na rua si na un banku, N bai ma konvivi papia ku el kel momentu, mas nha objetivu ki pui pa ma oi amor ki se linha di pensamentu pa si nu pudi kria algu djuntu. Pamodi dja N bai ma nu sta riba rua xintadu no dos sen nada fasi. Ya. N ta fla, no dos nu sta li sin sin tudu dia xintadu, sera ki nu ka ten un kusa ki sima kel konekison ki ta ponu tudu dia xinta mesmu ora djuntu? Ka ten kel konekison ki pudi kria algu djuntu? Grandi. Grandi. Nton nu ba ta puxa, abo ten kel-li pa da, abo ten kel otu la, abo ten kudjer, kel otu ten inxada e tal oxa. Yo, nu fase un kuza, N ka meste kunpra, nu sta konekitadu, nu sta toi. Asi, ta ba ta alinha ti ki kel grupu ta, ami N ta akredita ma txeu kria grupu ten ki ser konekitadu. Si nu ta konsigi oji el, mi ta stiga un pontu elevadu, pamodi si ka sta, un dia pedra fogon ta kai. Exato, exato. Ta, ta, e, na kel Yeah, só, só mais uma observação. Da parafraseaba miséria anti di anti di morre, como morte é certo. Si própi, si Anti própi. di morre, da pa parafrasear miséria, Dá miséria. um flor, dá um Tem, flor. tem um coisas que é flan que tá fla sempre. Quer, quer dizer, cá sempre, mas é flan que esquece que nós mas não está acostumado com com pessoas a ser mentiroso com nós e falso com nós que nunca ta acredita na pessoas bom, bate? Então hoje em dia é txeu isso. Tipo, não tá vendo nem na miséria, não tá falando miséria. Não foi, não cria um grupo. N ta splika-l tudu kusa nu ta papia dretu, ma e ta ba kasa, e tipu, e ta ba kaza, e ta bai, pur izénplu, e ta partida, e fla-nu, e Cleiton fla-m pa nu kria un grupu, algen ta ben ta txiga ta fla-u, nau ma Misael e, nau Cleiton e ten mau intenson, bu sa ta intende? Nton pesoas gosi ka ta ka ta kridita na kunpanheru, nton na un sosiedadi ka ten kunfiansa, Si forma un grupu é konplikadu, é konplikadu pesoas ta atxa ma ta tra más proveitu, ma ta ngana-s, ma ta uza-s, ki é u ki ten akontisidu, bu sa ta intende? Nton é txeu konplikadu kria un grupu, pa pesoas ta atxa sénpri ma bo ma ta da pa más pértu ki es. I óra ki óra ki un grupu ta refere a un monti pesoas undi ki vida di kada un é diferenti, stadu di kada un é diferenti. Undi ki un pode ten posibilidadi di da dos inxada, kel otu ka pode ka tene inxada, sima N sa ta má izénplu, kuzê ki ta ki ta reker? Alvês abo ki resebe kel inxada bu ta xinti kanhadu ku un dívida di ken ki tene dor da-u. Bu ta xinti bu pamodi sénpri asi, un kuza ki ki nu sta ki nu idukadu di un fórma ki nu ten ki ta kunpri kel kuza la. Nton bu ka ta fika avontadi di mésmu bo ki ten posibilidadi di da. Bu ta fika ku reseiu di da ku ta fase, manhan N ka ta dadu más, nha ta da so da mi. Nton é kel-la ki ta ki ka ki alvês ka ta ten kel ekilíbriu. I mésmu ki ben un grupu ki kada kenha sta na mésmu nível, alvês ten uns ki ten más dizinpenhu ki kel otu. Alvês ta kobra na kel dizinpenhu, Ah mi N ta fase más di ki bo, abo nada bu ka ta fase, ami dja mai bu ka bai. Nton, kes kuzas li, kes purmenor li, é tudu kiston di ekilíbriu pa un grupu. Si bu ka tene ekilíbriu ma pa pa konxe kel elementu, kuzê ki el é kapás di da, kuzê ki el tene pa el da, kuzê sforsu ki el ta da, oxi da manhan ka tene pa N da, ka ta ka ta kaminha. É é muitu ten ki ten ekilíbriu. Ta ka oxi nu tene pesoas, nu ten un monti pesoas doutoradu na na makakologia. Nton, e makakólogus é ka ta de tipu es es ta faze kuzas nton ki ta diminui kunfiansa di na kunpanheru. Na kunpanheru. Ya, nton é mesmu konplikadu si. É pusível go, é pusível. Nu nu ka ta fla ma é ka pusível. Pa nos, pur izénplu, si oji nu sta si, si oji nu sta na kresimentu inda, é pamodi é pusível, é pusível. Só ki é txeu konversa, bo no ten ki ta papia tudu dia, ten ki ta sta sénpri en en. union, ten o mesmu spritu i ten o mesmu linguaji, ten o mesmu postura, pamodi ten un monti kuza ki ta ki ta straga un grupu ki ta ben di fora ki pode atinji grupu. Nton si grupu ka sta unidu, grupu ta fika vulneravel a tudu a kualker ataki ote. Kusa ki ta distrui grupu é sobritudu egoísmu. Óras ki nos nu nu sta na un grupu ku interesi i nu tene kel egoísmu, kel vontadi di mo ki N fla di domina tudu algen, di ganha pruvetu di kel grupu, di pamodi alvês bu ta entra na un grupu bu ta pensa ma kel grupu ki ta ben salva-u i ma na kel grupu ki bu ta ben atxa rikeza ki ka ta kaba. Izatu. Nton bu ta faze di tudu pa ki abo bu uzufrui di kel grupu di tudu manera, di un manera tãu egoísta ki ta kaba pa pa i ofende ou pa prejudika kes otus ilimentus Vou ta faze más. ki sta. Yeah, yeah. Não sei. Nton kel-la ki ki é grandi prubléma. Xa-m odja kuse ki nos amiga Xa-m odja kuse ki nos amiga li fla. El faze un kumentáriu txeu interesanti di sin. Eudes Afonso. Eudes é mininu. É mininu? É mininu, sim. Ah, desculpa. Eudes. Mantenha pa Eudes, já. N ka Rapaz konsigi. di Picos. Ah, rapaz di Picos. Rapaz di Picos. Nton el sa ta fla, Ser umanu ten ki xinti nisisidadi di ser útil, útil pa nos, nos família, nos amigus, nos sosiedadi. Konsikuentimenti nu ta kaba ku txeu malis i midjora autostima di nos sosiedadi. Yeah. Lus, lus, lus pa, pa bo i Lécio ki kaba di entra gosi li. Sin, bu ten, bu ten razon mesmu, so ki ten un kusa ki nu dexa di pensa nel. É ki nos nu nase na un kumunidadi i nos nu nase pa kumunidadi, pa nu vive na kumunidadi, pa nu sirbi kumunidadi. So ki nos egoísmu i kel sistema ki nos nu nase dentu del ta fla-nu, nau, abo bu nase, bo bu ten ki ta buska bu dinheru, buska bu vida, forma bu vida i prontu. I dipôs bu ta ten fidju, fidju ta bai na mesmu kuza, bai, sai di li, bu ba fase bu vida, ba da bu spirienti. Nhos odja un kuza, ten un kuza ki é txeu krítiku na kel na kel sentidu li. Xa-m fla nhos un kuza, imajina abo algen ta nase na un família undi ki alguns ilimentus di família dja sta ku un sertu grau ekonómiku un bokadinhu elevadu, aí el ta nase óras ki el txiga 18 anu, mamá ku papá i ta fla-l si, ba da bu spirienti pamodi dja bu ten idadi. Nhos imajina, aí el ten ki torna ba kumesa di zeru, en vez di el pega undi ki mamá ku papá ya sta pa el ba pa riba. Na ki mundu ki sosiedadi asi ki ta funsiona di kel manera la ta sobrisai ô ta dizenvolve sima nos nu sa ta pretende? Ka ta bai pamodi kuzê? Anos nu ten ki kumesa sénpri di zeru, sénpri di zeru. Pamodi? Nu ka pode. Abo si kel pesoa dja nhos nu ta oia desdi pikinoti pamodi sosiedadi ta djuda-nu diskubri don di mininus. Si kel kriansa dja nase dentu di un sosiedadi i família ta ba ta oia, ta ba ta reza i midita ku kel mininu, ta ba ta observa-l, si trabadjus, kuzê ki el gosta di el, kuzê ki el ka gosta. Nton bo bu ta ba ta konduzi kel mininu pa kel funson ô pa kel trabadju. Pamodi kel trabadju dja nu oia ma el ta izerse-l di un forma spetakular. Abo un bês ki bo ta konduzi-l pa kel funson, bo bu ta da-l tudu kondisons Pa el peka ben kumesa di zeru pa bu fla-l nau, ba da bu spirienti, bu ba faze bu kursu, bu ba buska bu trabadju, bu trabadja. I si kalhar ta fase kel kursu pamodi bo bu kre ki pa el faze, pa el ser kursadu, pa el ten diploma, pa el ten kel papel, i dipos di ten diploma, difisilmenti bu ta ten un trabadju na bu aria, sobritudu oji en dia. Nton, bu ta ten bu diploma, bu ta guarda bu diploma, bu ta ba trabadja. Na pedreru o si bo mudjer bu ta trabadja na limpa na limpa kasa na Europa pamodi kuse pamodi bu ta bai Europa bu ka ten kau di di bu trabadja na bu na bu aria li Kabu Verdi trabadju ka mutu sta garantidu na un monti di instituisons ki nos nu sa ta pensa ma el la ki soluson sta nton bu ta kaba pa kuse bu ta kaba pa bu ba kumesa di zeru pa bu ba luta na friu na txuba pamodi nos nu ten kel kusa na kabesa nu ta atxa ma algen pa da algen e ten ki ta pasa sufrimentu sima nos nu pasa. Ke ka si? Kada kenha ten si prosesu. Kel-la é un krensa, é un krensa txeu ki ta prejudika-nu txeu a nivel sosial. Anos nu ka ten ki ta dizeja pa kel pesoa pasa sufrimentu ki nos nu pasa. Pamodi kel pesoa, sertamenti na si kaminhada, el tanbe ten si sufrimentu. Mas ami si mi N pode alivia-l algun sufrimentu gosi li, N ta alivia-l. I nen é ka pa si ben, no, é pa nha própriu ben, pamodi mi nha mison é djuda pesoa. Nton, si mi djuda pesoa, mi primeru N ta djuda kel ki sta na nha pertu di mi, ki sta na nha ladu, N ta djuda-l pa e bai, pa e sobrisai. Óras ki el sobrisai, el ka ta ben djuda-m nau. El ta bai ta djuda kel otu. Pamodi kuzas é si ki ta funsiona. Alvês nos nu ta krê si, nu ta krê, ah, dja N da-u, bo bu ten ki ta da-m. Má é ka si ki kuzas ta funsiona. Abo si mi N da-u, abo bu ta ba da kel otu, kel otu ta ba da kel otu, kel otu ta ba da kel otu. Nton la ki nos nu ta forma kel siklu, kel sirkulu di djuda, di interajuda i di ilevason. É si ki mundu ta funsiona, é si ki universu ta funsiona. I mundu propi é rodondu, mosinhu. Mundu é ka é ka retu nau, nen é ka, mo ki N ta fla-u, é rodondu, kuzas ta bai, ka ta ta pasa, ta bai, ta torna ben na bo, mas ka di kel mesmu algen, el ta bai ta ben ma. Yeah. Di otu manera. Yeah. Ke, kel assim, kel assim é, é, é ser, é ser realmente útil e eu discava pa e comenta uma coisa que é muito interessante, que é para ser humano tá sentir necessidade de ser útil. Você tá entende? Tá querer ser útil para ser amigos, para ser família, para para tudo pessoas em, em geral. Mas aí está uma coisa também que está faltando teu, como homem, que é orientação. Uhum. Orientação vocacional, quem só fala dele. Pô, txeu bes, e pode ter nha, nha, coisas que mim pode ser mais útil, de nha forma. Mas só pelo fato de nunca ser bem orientado, nunca trabalhado ou nunca direcionado para pa aquele coisa que mim realmente me bom na faz. Uhum. Então tá acaba para sentir inútil. Por exemplo, qual que é necessidade, qual que é papel de um de um grande de um grande orador numa sociedade em que ninguém, numa sociedade de surdos, que tudo alguém tem enxada na mão. Nhos responde la. Você tá entende? É modi? Faz as perguntas lá. Qual que é a necessidade de um grande orador numa sociedade de surdos? Qual que é o papel? sim? Qual que é papel? Você tá entende? Então é isso que está acontecendo. E aquele orador, imagina, aquele orador está numa sociedade de surdos em que tudo que as pessoas que são surdos tá manchando com o chão todo dia. Você tá entende? Aí ele, ele tá sentindo claramente, mas ele tem um monte, tem pé, mas ele tem naturalmente ele tem tudo que ele destreza manual, para maneja tanto instrumentos como aquele outro. Bato, ele já, já sabe, mas ele, mas ele é bom na papel. Mas ao mesmo tempo, já sabe, mas ninguém que está disposto a ouvir e ninguém que está pode ouvir. Uhum. Lá então começa a sentir inútil. Então lá ele acaba bem pega inchada para trabalho. Ele morre como um agricultor que na verdade era um grande orador. Você entende? Então lá só para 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 mas uma coisa que está acontecendo. Mas horas que nós é mal orientado na, na questão de, de vocacional ou naquele que é nosso talento, que não tem, não está acaba sentindo inútil. Exato. Quem é que está sentindo inútil? Tudo alguém está sentindo Tudo inútil. alguém tá sentindo inútil. Botar acaba para recorrer a, a, aquele, quer dizer, botar eu que fulano faz por fazer também. Para onde fulano conseguir agradar e se família conseguir ser exemplo, conseguir ajuda, a botar fazer também. Botar morre como um alguém infeliz, que talvez pode tá conseguir um monte de coisa que é material, mas botar morre como um alguém infeliz, como nunca o foi bom, nunca vou ser bom, nunca vou fazer aquilo que realmente é, é boa missão. Então, não dá expediente não corta. não corta quanto tempo, Ragaloio. no jovem que é nosso caminho, não vai estar com mochila na costa, mas levanta bem. Mas corda, horas que eu falo corda, alguém, alguém vez está pensa me corda de levantar a cama vai. Corda é abre o olho de cabeça, de consciência, de, de mente. Yeah. Isso aí. E Lá também que é corda. naquele, naquele ponto de ser útil para a sociedade, eu queria pegar um ponto também que me está tão interessante, que é a questão de ah, da pessoa morrer lá que fazia algo mas com o coração. Exato. Para morrer, não tá repara, mas teu bes, não tá contra com pessoas com certa habilidade e talento, como coisa, mas nem ele que sabe, assim. Nem ele que sabe se tem talento, o teu me tem. E, e a nós que a percebe, não ser mais empático a falar pessoa, mas que ele me tem talento para tal coisa, não chega nem vou ali, vou bom na tal coisa, investe naquela linha, e nunca tá fazendo aquela. E acho que aquilo é que não se precisa mais de ajuda, com aquele simples ato de falar pessoas, foi bom, é que ele faz direito, que aquilo que está fazendo aquela, dá-te aquela te ajuda tio, amor, assim, tá ajuda a linha acima, Cleiton Cafra. Você que falar, homem, Zé. Deus te dá o trabalho, o homem te dá o emprego. Uau. Deus te dá o trabalho, homem te dá o emprego. Ai, Wilson. Wilson, a mim ainda querer fazer um live com o um dia. Para vou contar. Para vou contar algumas histórias para morrer, outras histórias que eu vou contar aqui antes ali. E sobretudo que as pessoas que que tá chama Shankar chuputi cheu pa modi. Ten un live ki nu faseba ku Sónia, Sónia Cristina. Ki ta sta na. Ki ta sta na Fransa. Nton ke papia di realidadi di Fransa, nton ten un monti algen ki manda-l kala boka pamodi pamodi realidadi di di Europa, kel kel-la, ma pelu menus mo ten dinheru, pelu menus mo ta ganha dretu. Mas e kel-li é un kiston ki ta da pa más un live interu ki nu ka ta ben entra nel gósi li. Mas Wilson, si kalhar nu ta ben nu ta ben papia ku bo. Nu ta spera-u, nu ta spera-u. Nu ta ben konbersa li na nos spasu li. Djo sabe nos, djo sabe nos é modi. Nu tradu nos isensia di ser umanu. Kel-li Lécio ki fla. Dipôs já sa ta fla nu divia ser más radikal i skodje ou diresiona di nos i skodje vokason. Realmenti. Realmenti. Vokason. Sabe i. Lécio fla pa ser más radikal. Nau, kel-li kel-li é já ki fla pa nu ser más radikal. Ah, é. I skodje ou diresi a skodje ou diresiona. Más radikal a skodje ou diresiona di nos i skodje Ah, vokason. ok, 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 ok. Dja ntende kuzê ki el sta fla. Ten ki ta ser más. Ya, realmenti. I já ten razon na kel na kel kumentáriu li pamodi go. Óras ki nos nu nu sta fokadu na na kel kuza di ser di ser útil ô di ten un enpregu, di ten un sin kel ki Wilson sta ta fla li sin di ten un enpregu ki ta garanti-u kel saláriu fin di mês, difisilmenti anos nu ta odja kuzê ki nos nu pode da ki nos ki é di nos própriu, ki é nos vokason. Nton, kel radikalidadi li é precisamente ki N ta entendeu já na na ser más firmi na kilu ki anos nu ten vokason pa el. Pamodi ten kuzas ki ami N pode ten vokason pa el, mas ki na sosiedadi oxi pode ka sa ta rende tantu lukru, tantu dinheru sima N ta kria. Mas kela ka divia inpidiba mi di fazeba ô di realizaba plenamenti nha vokason. Ten ki alinha bu mison na téra. Nton, pamodi si bo ben ku un vokason, bo ben ku un mison, bu sta diterminadu pa un kusa, Bu ten bu ta faze otu kuza, bu ta vive konstantimenti kontrariadu, pamodi abo bu sta ta vive pa bu satisfaze sosiedadi, pa bu satisfaze mundu i pa bu satisfaze bus interesis iguistas. Exatamente. Lá está. Mudansa di nos povu sta na menti. Si nu konsigi muda menti di nos kriansas na un bon direson, nu ta transforma nos povu i nos téra. Mas Minéziu, kenha ki sta dispunível pa xinta pa papia ku kriansas pa diresiona si menti? Na 10 ô no, si kalhar na 100, ta parse un. Si N sta eradu nhos fla-m. Na 100 ta parse un algen ki sta dispunível pa xinta pa diresiona mentis di kriansa. Sabe? Pamodi nos nu ta atxa ma kriansa basta dja nase. Ma kuzê ki ten ki fase? Distranka si bida, intrega-l pa sosiedadi, ami N ta manxe, N ta kóre tras di nha trabadju, N ta manxe, N ta ba nha nha mison di sirvisu, mi N ka meste sabe. Kriansa é distranka si oita. Nton, mundu ta ba kria bu kriansa, ta ba kria bu mininu. I mundu ta kria di manera ki el atxa midjór pa el kria. Nton, mundu ka pode da kel ki el ka ten. Nton, na situason ki mundu sta, óras ki bu intrega bu kriansa pa mundu, prontu. Dja sta. Laskou. Kela nu ta konsigi na na tantus riklamasons di pais di fla ma fidjus sta kabesa rixu i tanbe nu ta oia na nos mesmu ke pais ma nu ka sa ta xinta ku kriansa rodiadu na kintal o na rua pa nu da dos konbersa pa nu fase. Nton, si bu nen bu ka sa ta fase kela sima bu fasera ki sosiedadi era midjor, imajina gosi ki bu ta fla rapasinhu sta tudu kabesa rixu, mi sta tudu kabesa rixu é pamodi é kela ki sa ta falta, é sinplismenti kela. I ti kaba ora ki bu ku bu ten un rilegason, un kontatu ku bu fidju diretu, bu ta konsigi xinti, bu ta alinha sima nu sa ta fla, i gosi ku redi sosial sta tudu distraidu, sta la bu ka konxe bu fidju. Guapu. É mais ou menos isso. Djuntu sa ta fase-l manenti. Gratidon. Nu sa ta fase-l sin. Exatamente. Voltando mesmo aquele assunto di Minésio, e djuntu ten diversos atividades ki ta fase e ki sta alguns pessoas li na África ki dja sabe, Anilson de Jesus é un di kes, é un di kes elementu ki integra na na projetu Dogu tanbe na si komesu. E djuntu ten stadu ta promove monti atividadis, sobritudu pa disperta pesoas pa kel realidadi, pa kel konsiensia di ki si si nos nu ka fase, ningen ka sa ta fase pa nos. Nu sa ta vive na kel automatismu ke nase, kria, pari, dipos. Móre. É si, kel-li é kel. Nton nu ka sta, nu ka sta i, N pode fla inventa, nu ka sta faze nada di novu. Nton nos nu ben pa nu ben faze algu di novu. Si nu ben pa nu ben faze algu di novu, nu ten ki ta buska manera di faze-l. I fase algu di novu e ta inplika mudansas konportamentais, e ta inplika mudansas di atitudis ki Cleiton dja staba ta papiaba. Si nos nu kre muda fora di nos, nos nu ten ki ta muda dentu di nos. Nhos imajina N ta txiga la na kasa ku nha mininu, N ta txiga N ta fla-l si, Mininu, abo dja bu sabe ma álkol ta fase mal pa saúdi i sigaru ta fase mal i ka bu ta uza kes kusas la. Boka pa fora, N ta bai la na taberna, kuzê ki N sta nel? Na fuma na bebe. N sta na bebe, N sta na fuma. Nhos sai? Yeah. Atenson, N ka sa ta ben fla ningen ki sta ta bebe pa ka bebe más. N sa ta sô txoma atenson ma tistimunhu é inportanti pa iduka. Tistimunhu. Nhos odja Jezus, Jezus modi ki ta faseba na Bíblia? Jezus ka ta papiaba sô papiaba, el ta da tistimunhu. Nton, óras ki el da tistimunhu, ta pâpia mutu más txeu di ki se palavras. Sabe? Nton, óras ki el da izénplu pa se atitudis, pa se manera di vive, ki el se fla-u, se sta ta fla-u li sin sin, nhos ama kunpanheru, el ta bai la sin sin, el ta odja un algen ki sta ta meste di kura, el ta para, el ta kura-l, el ta da-l mô, el ta labanta-l. Kel tistimunhu la dja pâpia mutu más di ki kel palavra ki ta fla ama, ama, ama. É sima no, bu ta fla fiju, kel-li ta faze mal, ta faze mal, ta faze mal. Kel bu fiju la, se naseba dentu kasa, e oiaba ma sigaru ta faseba mal, e ka oiaba bo ta fumaba nun bes, aí el ta ba ku el na kabesa, nha pai ka ta fuma, nha mai ka ta fuma, nton mi tanbe N ka ta fuma. Nton, el se e ben fuma, txeu bes é pur kauza di tradison ô di kel influênsia familiar ki e atxa ô talvês di sosiedadi ki e ben panha la fora. Mas N ta fla nhos, más ki ta peza é kel influênsia familiar di dentu kasa. Bu ta txiga, bu ta nase, bu ta atxa tudu bus gentis ta loma na ses grogu, loma na ses sigaru avontadi. Bo kuzê ku ta fase? Abo desdi pikinoti bo kria ku kela. Dja bu ka pode mesmu fla nau, ma kel-la mi é eradu pamodi bo bu família sta dentu del. Nton é kel-la. Ô nhos pega palavra pamodi sinon da papia dimás. As dias, as dias i kel dia ki N bai dumingu pasadu, N bai prasa ku minis, ku nha minina, nton N staba un kriansa la ta brinka ki N ka sabe di staba la ta brinka. Kel kuza preokupa-m txeu pamodi kel kriansa pasa dia interu el ten un senblanti ki bu ta odja ma el ten pais perturbadu, ma N ka konxe pai, nen kriansa N ka konxe, mas pa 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 sima ki Pa alinha nha intuison ma ka foi ma N tive ma N foi sertu a pensa kela, pamodi tudu karateristika ta daba ma era kela. Kriansa staba el so la desdi kel ora. Kantu anu ki ta pasa mi tenpu la? Kolega Luna, dentu di 6 anu pa la, el so la. Ti kaba un e staba un rapasinhu un poku spantadu. Nton N fla, N N komenta ku Yahu, N fla, ma parse ma sima ku si pai ten algun prubulema. Kuandu ki N ben, ki nu ben, N oja realmenti. Pesoa ki ba toma realmenti staba alkóliku, staba sin. Nton bu ta konsigi odja ma ma sima Misael sta ta fla, na kriansa mesmu ta kumesa manifesta modi ki se lar dentu di kasa. Ya. A kriansa é spedju di di mininu a ku el ta reproduz sertus tipus di konportamentu é pamodi el ta ser spedju di kel ki di se di se grandis ba ta di kel ki a ta odja, di kel ki a ta obi, di kel ki a ta fazedu. Nton el ta kaba pa Pa replika o mesmu tipu di konportamentu i alves pais txeu bes, ka so pais, mi tanbe ki é ka pais, ki é ka pai nen mai asi, mas txeu bes nu ta nu ta kobra di kriansas kusas ki nen nos nu ka ten, bu sta ta intende? Ki é prinsipius i valoris ki mesmu ki bu ten é so na boka, bo ka ta dimostra. Exatamente. Nu ta ser nu ta ser tremendamenti i injustu ku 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 kriansas i ma prontu é kuzas ki prinsípius i valoris ten ki ta ser ben trabadjadu dentu kasa pamodi txeu bes mesmu ki nu ki nu bai lonji ki nu sai di kaza di nos pais ma ten si bu ka kriadu ku sertus valoris i prinsípius alves é konplikadu ben adikiri-l au longu da vida. Sa ta intende? Pamodi na fazi di di mininesa é kel fazi ki nu ta ki nu ta absorve txeu kuzas inda di nos di nos mai ku nos pai. Bu sa ta intende? Dipôs nu ten absorve di otus fontis. Nton si bu absorve kuzas ki é mal, kuzas ki é ka benéfiku, el ta ben ser traumátiku, mésmu na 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 grandi i prontu, el ta ben el pode da na monti kuzas negativu ate, txeu kuzas negativu. I tudu kila ten, tudu ki kriansa ta konsumi, ta observa, el ten un fazi, ten un fazi pa tal kuza, ten un fazi pa tal kuza, ki ora ki txiga la na kel fazi di adolesensia é kiston di tudu kel kusa ki bu ten konpara kel ki bu dadu antis, ki bu observa antis, ku kel ki sosiedadi tene i bo ku kel ki bu kapta pa bu djunta pa bu faze distanson di kal ki bu ta leba pa vida. I alves la na kel fazi di adolesensia é la ki alves txeu pais ku ka ta da tudu kel suporti ki debi da pamodi ta fla sima N kriau dretu dja straga ma e ka e ka intendi inda ma sta na kel fevor. Nton é la ki bu ten ki da tudu kel kubertura. E un e N ta oia txeu pamodi bu ta na kel fazi la mas ki pesoas ta perde pamodi ka ten kel suporti la i no nu ta odja mesmu na no mesmu na ki idadi ki realmenti nu sta na un fevor ki nu ta fase kuza sen medu sima es ta fla. Nton nu spera pa nos fidju tanbe un dia ta txiga kel la nton é nos ki é pa pripara pa un dia pa nu resebe djuda-s ekilibra kel sénas. Nton é é txeu inportanti, txeu inportanti. Mesmu ao longu da vida ten kuzas di mundu ki no ta ben, ki bu ta ben dipara ku el ki alvês el ka ta koresponde a valoris i prinsípius ki bo tevi dentu kasa. Bo ten un kriason konpletamenti diferenti di kel ki ki mundu ta ta mostrau. I txeu bês kes valoris ki nos pais inxina-nu, ki txeu di es é sertu, pon ten kuzas Tanbe ki é eradu naturalmenti pa ser umanu bu ka bu ka ta faze tudu sertu ka ta inxina tudu sertu mas i kes valoris ki é sertu ki é kuzas mesmu bon txeu bes nu ten tendensia di di skese del ou seja el ta more agora si bu valoris i prinsipius ki bu inxinadu na kaza ki é bon more é sima ki bu mai ku pai ki more pamodi bu skese di kuzê ki es flau bu sa ta intende. Nton, prontu, pa kes pesoas ki ki dja pasa pa la, dja tevi kes momentu, N ta flaba, ya, volta pa kaza, pamodi mamá ku papá sta bibu inda. Ou seja, kes kuzas ki es inxina-u inda sta sta bibu inda, desdi ki bu ata lenbra del, kel otu parti é so é so kiston di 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 vive-l, ba ta oia? Pamodi mundu txeu bes, mundus é ka tudu kau ku ta atxa pesoas ku ku prinsípius igual a di bo. Ô prinsípius ki ki pode edifikau. Alvês é prinsípius pa distruison justamenti até. I interesanti tanbe di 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 akilu ki bu ta konsumi i bu ta torna di bus familia, di bu lar, e ki tanbe ta asosia fla ma un Kabu Verdi é un pais ki bu ta vive sai, pamodi bu sai ma si bu bai la Santiagu ta atxa algen ku un idukason diferenti, ku un spritu diferenti. Nton a ku bazia na kila Bu ta fla si nau, el ta. Pamodi, pur izénplu, un kuza ki N ta ripara txeu, kes pesoas ki ta mora na bera di órta, es ten un otu fórma di trabadja, un otu fórma di oja vida di ki nos ki mora na kes párti más sekeru. Ki nu ta atxa ki nu ta oja ma di nos, ma ten ki ben di agrikultura, ki ten ki ben di kriason di animal, kel dos la ki nu ta fla, kel-la ki é fonti di sobrivivensia. Pamodi kel anbienti ta proporsiona-u kel-la. Ki é frutu di di anbienti undi ki es sta. Undi ki es sta. Pamodi anbientis tanbe ta e ta proporsiona-u sertus Izatu. I sertus priviléjius. I ora ki bu ba konvive ku es otus pesoas, kel linguajen, kel forma di atua é diferenti pamodi tudu kel anbienti tanbe. E axa ki kel-la ki ta torna kel kuza mas interesanti di di un di ser umanu, di konxe kunpanheru na si profundidadi, di odja ma Kabu Verdi é sabi pamodi ten pesoas ki ta pensa si, ta vive si, ku ta lida ku kel situason li di kel manera la. Pamodi ora ki nu sta abertu ta pirmiti ma nu ka ta konsigi faze kuzas tudu nos so, ma nu ka sabe tudu, nu ta konsigi kapta na otu na otus pesoas kuzê ki el ten ki pode inxina-nu i da-nu pa nu faze na nos kaminhada. Ok. É isu. Pesoas só ta interaji la, Misael. Só ta interaji ku nos. Xii. Ta ten más kistons asi. Exato, exato, exato. Senhor Wilson. No, nu stevi, nu stevi ta ta adapta ku câmaras li sin sin pamodi bateria seka. Nton stevi, nu stevi ta adapta-l já já li, mas dja nu sta, dja nu sta li otra bes. I kuzê ki mosinhus li ata kumenta? Nhos dexa-nu ael pamodi oxi é si, oxi é interativu. Kusé ki nhos ata fla? Falta di amor na infánsia ki ta poi kel kriansa más tardi buska valoris material pa tenta kubri kel vaziu. Dipôs Wilson ben responde fla ma kel-la ki ómi gosta pamodi asi es ta tene más enpregadus pa faze ses indústria flui. Uau! Ah, Un Wilson. novu forma di skraviza é un prusésu ki oxi sta ta ser kebradu manenti pamodi spritus ribeldis ki ka sta konforma ku mueda apenas. Nhos kumenta kuse ki nhos atxa des des kumentáriu li pamodi axu ki é inportanti nu nu pensa nisu. É inportanti nu pensa nisu. Dja nhos partilha live ou inda nau? Si nhos ka partilha nhos torna si nhos partilha nhos torna partilha si nhos ka partilha nhos partilha la pamodi nu tene más pa txiga ok nu tene más pa txiga. Nton é si i djuntu ten alguns atividadis ki el ta realiza ki dja-m dja-m kumesa falaba del mas ki N ka tirmina. Ten kel ki nu ta realiza ki nu ta fla jornadas terapêutikas. Jornadas terapêutikas nu realiza-l pa primeru bes ki nu organiza-l asi na kel formatu la, nu tevi txeu aderênsia, un ilukis di algen. Foi un ilukis di algen i pesoas maduras, pesoas i ki dja sta ku sertu skalon na sosial i ku sertu sertu idadi. Nton es adiri a kel primeru jornada i nu fika di fase otu mas na kes otus dja N ka mutu oia-s. Nton kel-la ta rifleti kuse? Ta rifleti talvês ma kel ki es ba buska é ka kel ki es atxa i ma kel ki es ata pensa ma es meste si kalhar tanbe é ka kel ki es meste. Ô kes ki es atxa, es atxa ma es ka ta meste más. I, izatu. Kel ki es atxa, es atxa ma es ka ta meste más. Nton, nu sta lisensia-m ku kistons a fase, a a izamina, pamodi jornadas terapêutikas nu realiza-l na un monti lugaris i ki é un jornada ki nu ta fase na natureza pa nu diskubri natureza, pa nu diskubri nos pesoas, pa nu diskubri komunidadi, pa nu konvive ku pesoas i é txeu txeu interesanti. I alguns bês N tevi ki abri-l pa komunidadi, pa pesoas ki staba interesadu. Nton nu tevi ki ta faze publikason pa isu, mas sénpri ten pokus aderénsia. Sô ki óras ki nu ben odja pa un sosiedadi sima kel-li, kel ki nu tene nos frenti li, anos nu ta odja nisisidadi di kel-la. Real, pamodi pesoas kada bês más sta más diprimidu, más i i enfadonhadus, más stresadus, más na si kantu, más fitxadu. Jornada terapêutika ta sirbi pa abri pesoas, pa faze pesoas odja vida di otu manera, di otu forma. Pa nu fla ma izisti sin manera di nos nu vive filis nes tera li. Alvês nu ta pensa ma vive filís ten ki ser sô na séu, mas nau. Si bo ba séu, ami sénpri N ta fla kel kuza li, si bo ka bu ka vive filisidadi li na téra, bu ba séu, bu ta txiga séu bu ta spanta ku filisidadi ku ta atxa Bu ta torna pidi ben pa téra. Ki nen bu ka ta konsigi vive, bu ta torna pidi ben. Nau, Nhordes, Nhordes, ami li sin é ka nha lugar pa mora, ami N kre sta tristi, ami N kre sta ta txora, ami N kre sta ta lamenta. Má bo li sin si N ka sta ta konsigi txora, N ka ta konsigi lamenta. Ami N sta senpri filis. Nau, Nhor Deus, dexa-m sai di li pamodi mi N kre ba txora, mi N kre lamenta. Ta da-l na testa. Kel-la é pamodi? Pamodi a óras ki bu sta tristi, nton kel tristeza ta torna un ábitu di vida. Nton, óras ki kel tristeza torna un ábitu di vida, abo ka ta konsigi vive sen kel tristeza. Óras ki kel lamentason e torna un ábitu di vida, abo ka ta konsigi vive sen lamenta. Nton, bo ta txiga na séu, abo, kel ábitu di vida ki bu tinha, bu ka ta atxa la, nton bu ta fla, Nhor Deus, ma la é ka bu lugar. Pamodi abo bu vive konstantimenti na tristeza. Bu identifika ku tristeza. Bu identifika ku tristeza, nton, óras ki bu ba séu, kuzê ki bu sa ta vive na séu? Si é ki kel séu ki nu ata ki nu ata pensa, pamodi si kalhar séu ki ki izisti ka ten nada a ver ku kel ki nos nu ta pensa. Tanbe. Ô si kalhar kel séu ki talvês nu ta papiadu di el ka ten nada a ver ku kel séu ki ki izisti realmenti. Nton, si é ki kel séu ki nu ata papia di el izisti, anos si nu txiga la. Ku kel spritu di lamentason, di lamúria, di sta so ta fla, ah, kuzas tudu mariadu, kau mau, kel-li kel-la, i nada ka presta, pesoa, pesoas sta tudu kel-li, pesoas tudu kel-la. Bu ta txiga la na séu, ta atxa tudu algen ta vibra di sabura, kontentamentu. Ah, nada, li sin é ka nha lugar nau. N ka merese tantu. N ka merese. Ka nu ten un mau ábitu di ta reklama txeu dimás di, di, di kuzas, ó, ten? Sima ki bu ta atxa, tipu, nu ta reklama txeu dimás. Ami ta atxa algen ta reklama di vida txeu dimás, mano. Asi bu ta pergunta ma ku sta, Maria, Kuzê ki sta e kau mau. Inkonsientimenti. Falidu. Anos tipo, é por isso ki N ta fla, é difísil di intende ser humanu alvês. Si sol la ta sai, sol la ta sai forti dimás. Si txuba ben, txuba é txubi txeu dimás. Bu sa ta intende? Si kumida é txeu dimás, na dja da txeu dimás. Si ka da, ka da. Nton, nton. Bu ta intende? Nu ka ta konsigi disfruta di kuzas ki nu tene na prezenti pensandu ma izisti un kuza midjór na kel mundu li. Kuandu na verdadi vida é ka más ki isu até. Vida é ka más ki isu. É su ka aproveita kada momentu ki bu ten. Bon, sei la, óras ki bu deta na kaxon, pode atxa otu realidadi ki más konpensador. Bu ta atxa, bu ta atxa. Difísil até. Óra ki nu ta fala di kaminhada terapêutika, Analizandu kuzê ki maioria di sosiedadi pode odja, e pui sapatilha na pé, poi muxila, anda ti te kansa, ben ku dor na korpu, bai na un tal kau, xinta, toma un lanxi, torna ben. I nton, txeu bes pode ten un bon aderensia na primeru, na sugundu, se pa mésmu kau dja ka ta, bu ka ta diskubri nada. Ago, mi N ta N ta analiza ma Ma é tudu é forma ki bu ta odja kuzas ki ta rodia-u. Tudu é forma di valor ki bu ta da pa natureza. Tudu é forma di kel kansera sakrifisia u ke i kuse ki kuse ki pur tras a ta pirmiu sta no pirmitiu sta no stadu pa oxi bu larga tudu bu ba faze pa fase kel kaminhada. Pamodi talvês si bu staba na kasa podia kontiseba un kuza. Talvês kel kaminhada ku a ta bai e ta faze-u abri menti pa un algu ki bu staba ku dúvidas. Nton e pirmiti, e pripara un stadu a bai kel kuza un sakrifisiu, a un un a odja algu ki bu kre maior ki pode fase-u sta midjor ku bo mesmu. Nton si bu ka sta ta pirmiti abri kel kanpu ba fase kel kaminhada terapêutiku, bu ta atxa-l komu ba anda ti la sin sin bai ben ku dor na korpu ki é so lamentus. Maioria pesoas ta ta fla, N bai ma N ka atxa nin piada, N ka atxa kau bunitu, kel kela, mas ami N ta N ta pensa si, analiza tudu inerjia ki labantau di kama, ki faseu bai, ki nada ka inpidiu, ki nada ka blokiau, ki bu sai ma ta fasi atu di dretu, ma ta ta konvivi ku algen, ma ta xinti inerjia di algen, ma bu ta ri, bu pripara kel refeison bu leba, nada ka inpidiu pamodi algu di bon bu ten ki traze, pamodi algu di bon bu ten ki inxina. Ô bu ten ki prende? Ya. I tanbe na normalmenti na sesons ki nu ta ki nu ta faze, N ta atxa mi mi di parti kuazi tudu algen, ki é un kuza txeu individual, ki alves bo ta bo ta bai la pa ten un momentu di solitudi, bo ta momentu di solitudi, un momentu ku bo tanbe pa bu rifleti. Sobri bu vida, sobri tudu bu trajetória. Ma tendénsia di nos alvês é é kai na otu kuza. Envês di solitudi, ma nu ta nu ta xinti solitáriu, nu ta kai na aliás, nu ta kai na solidon, bu sta ta intende? Nu ta xinti sozinhu, kuandu na verdadi proposta éra pa bu konvive ma ku bu kabésa, sobritudu. Pamodi txeu di nos nu ka sabe konvive ku kunpanheru, ku nos kabésa aliás. Agora si ki bu ka sabe konvive ku bu kabésa. Bu ka ta sabe konvive ku otu algen. I N ta parafraziaba si kalhar i Anne Frank na un pasajen na se diáriu, el flaba, Quem é feliz faz os outros felizes também. Kel-la ta leba-m a konstatason di quem é infeliz faz os outros infelizes. Nton, si bo ku bu kabésa bo ka sta filís, é óbviu ki bo ka ta identifika filisidadi na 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 kuzas ki é exterior a bo. Bu sta ta intende? Nton, é pur isu ki nos nu ten ki ta sta txeu ku nos mê, pa nu sabe sta ku nos mê, pa nu pode sta ku otus pesoas. I é kel-la ki é oportunidadi justamenti di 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 óras ki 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 nu bai ku nos di na na nos sesons, é justamenti isu, é bo sta ku bo, é ka ku ningen más. Dipôs go bu ta konvive ku otus pesoas, má sobritudu sta ku bo, vizita bu bu interior, djobe si ka sta lixu la, baskulha, sa ta intende? I tenta tenta faze un linpeza, renova, é tudu é tudu isu i é ka atoa ki mesmu. Un kuza bíbliku ki Kristu ta fazeba el konstantimenti, bu sa ta intende? Silénsiu. Yeah. Nton pa. I mesmu uns animais dja ki el ta troka di kasku, es ta fika na un sertu lugar el sô. Pur izénplu, bu sa ta intende? Pa kontise tudu kel-la, sô pa odja ma natureza ta ta asimila muntis Pa kuza. ten kel prosésu di transformason, di metamorfozi. Izatamenti. Nton txeu bês nos nu ka ta konsigi, nu ka ta konsigi muda si nu ka para pa nu Pa nu pensa pa nu sta ku nos é inposível. Izatamenti. I na dentu di kaminhada terapêutika i nu ta fala kel-li nu tura ku ten un grupu, un grupu ki nhos bai. Imajina-nu gosi si pesoa sta dispostu ta bai el sô. Kila. Sta el sô dispostu ta poi si muxila na kosta, ta faze un kaminhada di li ku tal kau lonji el sô. Nton. Kel-li é un kuza mutu bon pa ki kada kenha ten konsiénsia ma é prisizu fase sô pa un trabadju el ku el. Ya, el ku el. Ma el dja sô pelu fatu ka ten algen dja mo ki N ta bai, é un kuza ki é kistionável. Flanu ka ta bai, mi N ka ta. Ya. Liberdadi pesoal un del. Ya. Nton, bu sta dexa-u ser influensiadu. Ok, i ten más un otu pontu ki dja nu ta apruveta tanbê pa nu fla. I dentu di atividadis di djuntu nu ta ba ta ben ku el, nu ta fla nhos o porquê das coisas. Há poku tempu txiga na nos kel pididu, kel mison di nu volta pa nos mininus, pa nos kriansas i pa kumunidadi pa nu a trabadja ku es. Dja nu lansa un pididu di djuda na interneti undi ki nu sa ta buska djuda mininus ku transporti i kel djuda ku transporti ao mesmu tempu nu sa ta djuda pa splikason, pa formason ki nos nu sa ta da mininus. Kel-la é un atu ki anos nu sa ta fase-l pur pura entrega pesoal di kada un di nos di di djuntu. Nos ki sta li, kes ki sta fora, nos parserus, tudu kel-la é pur un entrega pesoal i pur un konpromisu livri i spontániu di kada un ki ta asumi kel konpromisu ta fla, Ya, ami N sta dispunível pa N kolabora, pa N djuda nhos ku isu, isu ô akilu ô akel otru. Nton, el sta da-nu kel palavra la. Anos ki ta konta na nos lisensin é palavra. Anos nu ka sta ta ben spera dukumentu sinadu. Nton, si bu da-nu palavra, pamodi bo ten kunfiansa na nos i anos nu ten kunfiansa na bo, i abo bu ta korisponde ku kel palavra ki bu da. Nton, nos nu sta engajadu na kel trabadju la prisizamenti pa kilu ki nos nu nu sta ta rifiriu a poku, ki nos nu meste trabadja ku nos kumunidadis, nu meste trabadja ku nos mininus, nu meste djuda pesoas pensa, odja mundu di otu di otu prisma, di otu manera, pa ki nu konsigi un dizenvolvimentu midjor i un dizenvolvimentu más konpletu, ki nu ta fla di un dizenvolvimentu más global. Ke ke ta envolve pesoa umana e ta envolve si meiu undi ke sta ta vive, si dentu si kaza, si familia, ki ta envolve sosiedadi en si, ki ta envolve Kabu Verdi nu si jeral i konsikuentimenti mundu interu. Nton nu sta ta forma dja nu sta a kuazi un mes o si kalhar nu sta ta ben faze un mes na ki nu ki nu sta na kel trabadju ku ku mininus na zonas undi ki nos fin primordial e forma mininus i djuda-s diskubri kal ki é ses inklinason, kal ki é ses vokason, sima nu sta ta falaba poku, kal ki é ses vokason, pa ki es xinti más fasilitadu na abrasa ô na engaja na kilu ki ta realiza-s, ki es ta ser filís, sobritudu pa es ka ba kai na kilu ki anos, un monti di nos nu kai, ki é na kuzê? Na skolhas erradas ki ta traze infilisidadi, ki ta traze konstanti insatisfason internu. Nton, kel-li é un atividadi ki nos nu sta ta realiza ki nu ta pidi lisension. Kenha ki pode kolabora ku nos, manda-nu mensajen na privadu, fla-nu manera ki el pode kolabora, manera ki el pode djuda-nu, kuzê ki el pode ki el pode da pa mininus, kuzê ki el pode oferese. Nos nu sta abertu pa kualker tipu di djuda, mural, material, kualker tipu. Pamodi nos nu ka ten un finansiamentu ki nu ta fla un finansiamentu formal sima nu sta abituadu ta fla. So fla un prujetu ta fla ba buska finansiamentu na banku, ba buska finansiamentu na guvernu, ba buska finansiamentu na instituisons ki i pa li instituisons pa la. Nton si nos nos nu ka ten kes finansiamentu la nos nu sa ta konta ku kel ki é propriu di kabuverdianus ki é kuse? Djunta mo. Nton, si nos nu pega kel kusa di djunta mô rixu, nos nu ta konsigi fase kel ki nos nu krê. Nton, nos nu ten ki ta djunta mô pa nu alkansa sértus obijetivus. I nos prupózitu é mésmu kel-la, é djunta mô ku kunpanheru, kolabora li, manhan nu ta kolabora la, otra manhan nu ta kolabora la, óras ki nu ta xinti dja nu faze un redi di kolaborason ki ka ten tadju. Ki ka ten tadju. Nton, é só pa N partilha ku nhos kel más un aspektu la ki nu ta spera kolaborason di nos tudu. Nhos konpleta-m si N skese algun kusa. Ben fladu, ben fladu, ben fladu nha manu, ben fladu nha irmon i realmenti Lésiu, Lésiu fla ma kel Pico Ntoni ki nu subi, ki nu subi ma foi foi fantástiku i si nhos ten dúvida di kuan bon é nos é nos e nos prosesus, nos kaminhadas i kuzas ki nu ta faze, nhos ter di tistimunhas. Lésiu é un des. Lésiu é un des. Lésiu axu ki é pesoa indikadu pa fala nhos sobri sobri se speriénsia, pamodi se speriénsia si kalhar ta kontribui ki ki nhos xinti más koraji pa kes ki tene kuzinha di medu, apezar di ki nos nu ka ser di medu. E di avansa e da sigundu pasu, da terseru pasu, da primeru pasu. Nton, nhos, nhos, nhos prokura sabe, nhos prokura intende, pamodi alvês pesoas ta odja-nu li ta fla, uau, traze algen ta pâpia sobri sertus kuzas, isu, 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 isu. Nton, ta kaba pa atxa ma nu ta faze kanpanha publisidadi. Nau, ka isu. Nu ka sta na publisidadi. Si bu sta duvida, ba ta duvida. Tistimunha. Yeah. Ten Lésiu i ten otus Lésius na mundu tanbê ki sta spalhadu, ki dja trabadja ku nos, ki dja sta ku nos, ki dja dja sisti kel lugar. Nen tudu ka ten bons speriénsias, konvén dizer, pamodi é un kaminhada di txeu diskubérta. Un kuza ku ten ki ta sta dispunível pa diskubri, até la, désdi ki bu sta dispunível a diskubri, bu ta bai. Mas e primeru pontu é pa é pa kria realmenti diskubri. E falandu na tistimunhus, e ta faze-m lenbra oji na na formason ki nu tive a poku ku minis undi ki nu dividi grupu, nu tinha pratikamenti uns kantus alunus? Uns 13, 13, 14. Nu kaba di dividi grupu pa nu faze un piasa di tiatru inprovizadu na momentu pa nu i N fika txeu txeu maravilhadu ku intrega di minis i abilidadis i kapasidadis. Foi inkrivel. N faze di tudu pa ki N ama da so pe pa N dexa-s es es fala di ses manera. N xinti ma txeu bes es ta kre imita-m ma ke N fla-s ma ke pa fla. N fla, nau, e ka si, fala bu di bu manera sima bu ta ta fladu na na tudu dia, sima mame ku pai ta fla. Foi inkrivel pa mi, N oja abilidadi ki es ten. Nton. Kela tanbe pa mi é mas un é kel forma ki ka ta kabe nen a fla, a xinti, bu ntende? Ma realmenti ma kel kusa ku el ta fla ma sa ta pasa pa minis, ma komu un tistimunhu ma ma sama un dia ma kel kusa ta ben krese na kel kriansa ma ma ta ta lonji, ta fika txeu maravilhadu ora ku sama ta konsigi alinha kila. Nton é mutu bon, é mutu bon. Txeu bon mesmu. Nhos ka odja nton, nos foku é sosiedadi en jeral, ma nes momentu no ta foka txeu na na kriansas, pamodi kriansas inda é es tene monti kuza di di prende i kuantu mas kuzas bon es prende midjor, midjor pa es i midjor pa nos si kalhar, pamodi futuramenti es ki ta ben ser ensinadoris, es ki ta ben toma konta di tudu kes kuzas li. Nton, si es prende kuzas dretu ki é benéfiku pa sosiedadi, es pode ben rekupera un monti kuzas ki dja nu perde, un monti monti ensinamentus ki ki dja kai na na eskesimentu, otus sta pulhadu la tras di olofoti propi, propositadamenti ki konven ka entra na kel asuntu li, mas e txeu ku kriansas nu sta trabadja, dja nu kumesa na na saltus, nu tene mas ideias, nu tene ideias na kumesa na Pimajuba i otus lugaris, ma sima nu ta nu ta nu ta kustuma ta fla tanbe, nos nu ka ta faze nada nos so, nos nu ta faze kuzas ku nos vontadi, ma sobritudu ku ku modi kolaboradoris. Ku amor di nhos, ku vontadi di nhos, ku nhos disponibilidadi, ku envolvimentu di di sosiedadi, ki é fundamental. Nton é primeru pontu di lansamentu é kila, é é sobritudu sosiedadi pa sta dispostu a a resebe kel ki nu ten a oferese i kolabora ku nos até undi é pusível. Nton nu ka ta fla nada nos so, nton kolaboradoris ten un papel fundamental Pa poi tudu pedra na es na es grandi monumentu ki nu sta konstrui, ta bon? Izatu, izatu. Mosinhus, konbersu sabi. Nu sta li dja nu ten un óra i meia li ta troka ideias ku nhos, ta partilha ku nhos kel ki é nos vivénsia. I anos é si, sinplis sima nhos atoia i unidu ku kunpanheru pamodi nos prupózitu é maior. Mésmu ki un algen kontinua ta fase enkontrus, kaminhadas, animason, dansas, é kel un algen ki ta da tistimunhus. Grupu asi ta ganha kada vês más identidadi i ta prospera. Gratidon Eudes pa kel komentáriu li. Gratidon tanbê Kumberdianu G pa kel komentáriu ki bu faze ki bu sita Romanus ki ta fla pa nu ka konforma ku kel mundu li. É verdadi, é verdadi. Nu ka ten ki ta konforma, nu ten ki ta transforma. Nu ten ki ta transforma, exatamenti. É kela ki ke ke nos partilha, nu tene li Clayton ku algun kosera na garganta, ku kosera baxu lingua, ku gana papia di si trabadjus tanbe pamodi si nhos si nhos si nhos sabe Clayton é grandi skritor, ta skrebe kampion y. Amigo, N ta pensa ma éra so dufuntu ki N gabadu, ma. No, e Ku viu ku tudu. Mandis, mandis ta fladu nos nu ten ki da trabadjador si verdaderu saláriu. So partilha ku nhos un un testu ki N skrebe axu ki na 2022, ma é ton atual kuantu kuantu agora. E ta fla liza pé, lonbu duedju, mornu agu, kebra kabelu, pa ba kebra kanela, pa kebra kabesa di mosus menus bedju. Toka disku, bisti kaisa, pa ka kai na stangu nen na karu di malkriadu. Txapa distxapadu, kunpra kenti pa malonbudu, da ragás pa djongotudu, nkurta kaminhu di malpentiadu. Tra gaita di korpu, fulha lensu di korda, tra karkanhada di soi. Bira bida ki ben di mortu, ben di bisti pa fika na moda. Bira mudjer na 2000, adolesenti na 90, un mininu na 80, na un korpu di 70. Na di sisu ku mosisu, xinti di nobu katorzinha ki ka tene 15 nen 30, ki ka tene nada alen di aparensia di nobu na un korpu di 80. Nton e nton e se kalhar e monti algen pode ka kontenti ma e ritratu di sosiedadi ki nu ki nu tene oxi ki E tipo, pessoas ata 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 altera un monti kuza i nu ka ta ruspeta mesmu orden natural das coisas. Pamodi ten sertus kuzas ki pa sertus idadi, ki pa sertus pozison dja pasa, nu ka debe sta ta fazel pa to. Nton un algen pur izemplu di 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 alguns idadis ki N ka ta sta ta sita li i ka ten ki ta konporta di un forma ki é inadekuadu, nton é txeu isu, é txeu isu i nu ten ki ta para tanbe un poku tanbe kel kuza ki nu ta fla txeu, nu ten ki ta toma txeu kuidadu ku kel kuza ki nu ta fla nau, menti aberta, pamodi kel kuza di menti aberta na verdadi é é relativizason di valoris i kuzas ka pode ser tãu relativizadu a kel pontu la i valoris sta txeu relativizadu, mi el ta atxa ma é si, Lena ta atxa ma é si, mi ta atxa ma é si, nton nu ta fika nos tudu sertu nos tudu eradu. Nton é pur isu ki N sta fla ma. Mo fladu pode piti puema mo. Pamodi mo ta mágua, mo komu mo ta mágua pa ngara pa mágua dun bes. Kila ken ki fla? Nton é txeu, é Abo txeu. é so lumi ta ben la, o tudu kel lumi la é por torna toka lumi. Abo Lécio la undi ki sta la go. Sopra mo. Lécio abo la undi ki sta go sen sai na pegadu go ta taxa. Na, o sopra, sopra, sopra outra vez. Sopra outra vez pamodi kel li nu ten ki pol na tela xeia pa nu oia omi dentu rostu. Uhum. Ok. Xa-m, xa-m, xa-m panha-l li. El ta fla, Liza pé, lonbu duedju, mornu agu, kebra kabelu pa ba kebra kanela, pa kebra kabesa di mosus menus bedju, troka disku, bisti kaisa, pa ka kai na stangu nen na karu di malkriadu. Txapa distxapadu, kunpra kenti pa malunbudu, da ragás pa djongotodu, nkurta kaminhu di malpentiadu. Tra gaita di korpu, fulha lensu di korda, tra karkanhada di soi, bira bida ki ben di mortu, ben di bisti pa fika na moda. Bira mudjer na 2000, adolesenti na 90, mininu na 80, na un fetu di 70. Na na di sisu ku mosisu, xinti di nobu katorzinha, ki ka tene 15 nen 30, ki ka tene nada alen di aparensia di nobu na un korpu di 80. E, e mas istu. I si nhos rapara, N ta faze txeu menson a. É un ténpu ki ta bai pa tras. Nton, un algen di ki nase na 1970, pur izénplu, óki ta txiga 2000 dja tene 30 anu. Otu é? Uau! Dja tene 30 anu. Nton, ténpu tanbê nu ten ki ta ruspeta-l pa nu persebe ma ténpu ta pa frenti i nau pa tras. Nton, é si pesoal, nu panha nos, nu vive prezenti sin, nu vive prezenti, ma nu sabe kunpanha ténpu pa nu ka ben fika i. Ta konporta, ta bisti, ta aji, ta pensa sima kantu nu tinha 10 ku 11 anu. E poi sosiedadi ta meste pesoas maduru. Exato. Mesmo forte. Helena. Não. Helena, bom, Helena fica quieto sim, mas não sei que, não sei que. Não, mesmo forte mesmo, amor. E I ora ki ta fase-u viaja pa bu pa bu odja antis era modi ki bu ta konsigia daba ruspetu ditirminaba ruspetu pa un algen grandi mesmu sen sabe el é kenha pamodi bo é apena un mininu bu ta konsigi odjaba la bu ta daba kel ruspetu bu ta imajinaba kel pesoa i kuse ki tinha pamodi si ver ku atu el la ta ben imajina gosi si é pa idadi. Si nu ta konsigi kontra ku un algen, da-l mésmu ruspetu pa kel ki bu ta odja. Yeah. É preokupanti. Yeah. Gosi nu, nu sta sosiedadi komplikadu. Nu ta, bu ta konvive ku pesoas, nhos ta troka diálogu dos minutu, bu ta odja tudu si nível di konhisimentu. Exato. Yeah, bu ta odja ma realmenti ma ten benson pa el. Exato. E, e ten un, un, un parti ki N prende la na nha komunidadi, ki es ta fla ma benson ma ma krê fla N kre ser sima bo. Ma benson ten un traduson tanbe ki ta fla N kre ser sima bo. Pur isu ta toma N kre ser sima bo. I a kenha ki no sta abri pa no fla N kre ser sima bo. Ya. Nton é txeu É preokupanti. ki é ten, ten tudu sentidu kel ku ta fla. Pamodi ten algen ki ta fla abo bu ta ba toma bensu i pesoas ta ta dau bensu ta flau si Dios Dios faze omi feliz o Dios faze mulher feliz enkuantu ke el e ka sta feliz. Ah, yango. Nton el ta fla ta fla si abo ta si kalhar bu ka sta ta toma kel bensu la sima bu divia tomaba el pamodi kel pesoa ka tene kel felisidadi pa dau. Enbóra bensu ta ben di Deus, mas é através di kel pesoa. Exato. Nton, si kel pesoa ka sabe kuzê ki é filisidadi, modi ki el sa ta fla-u filisidadi pa bo? Yeah. Pur isu ki ta di faze kel dom. Sei. Pur isu ki alvês ta fladu, no, tudu, nen tudu bensu ka bensu, pamodi alvês bu ta atxa pesoas infelis ô pesoas ki sta ku ku txeu i prublémas a nível pesoal, di konportamentu, di atitudis, a nível étiku. Nton, es tanbe es ta ben da un bensu sabi, mas sabi ki Abo ta fika si, abo ta da-m bensu di kel-la, bo pa bo ka ten nada nton? Na mi própi forma ki N ki N diskubri ki N prende kel-la, fui na kel vizon di kre toma tudu algen bensu, algen más grandi kaba di splika pamodi kel pesoa ka tinha un pasadu meiu turbulosu. Pa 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 so pa diferensia ma nen tudu bensu realmenti é bensu, ma nen kre ser sima kel pesoa é é é dizejável, bu ntende? Nton fui na foi asin ki N prende ki N fla realmenti ten sentidu. Tem sentidu. Tem sentidu. Ya, i oji, oji ta atxa muita algen ka ti ka ta kre da bensu ma no mo. Dja larga seka ku da bensu. Tipo, bu ta toma bensu, ta fla mantenha si. É, talvez é kel kusa ka tene pe da. É kel kusa ki na ta Ya. fla, abo, abo, bo bensu, quer dizer, i na tradicionalmente nu ta toma padrinho, madrinha bensu, Padri ta tomadu bensu i irman ka sai. Ma i i kuzê, pesoas más grandi, naturalmenti, irma i pesoas más grandi ta tomadu bensu, pa ta intende. Ma bo un algen ki gosi ata intende ma ku toma bensu nel, ma u krentxil di bedju. Ya, ya, Tem ya. sentidu. Ka ten sentidu, sa Ka ten sentidu, Ka ten sentidu exatamente. ate. Tem tudo a ver, Nton, por exemplo, com os versos lá, pamodi pessoas é aquela que sa ta xinti. e sim, bu ta xinti, tipo, algo que fla beja, ó. A mi ka ten idade da bensu não, ma a mi ta da meninos bensu à vontade. Me um ou dois pa, pa, pa negau, pa fika, bu ka ta kre da mas, pamodi, ou bu ki ta toma, ka ta kre toma mas, pamodi bu ya toma dois bes, ta fla, será ki ta ka ta torna nega pa dan bensu? Sim, não, tem pessoas que bensu ya ka ta kre, não, ka ta ka ta dou, ka ta dou bensu propi. E jovens muito também ka ta toma bensu. Kel lá Yeah. também é verdade seja dita, muitos jovens se calhar Sejamos essa, claros. e ka ta toma bensu não. Exatamente. Ok pessoal, si nhos tene alguns kiston pa nhos dexa li nhos ponu li sinsin, nu sta li ta partilha ku nhos sobri djuntu, sobri nos atividadis, nos manera di ser. Nhos partilha ku nos alguns kistons, alguns axegas pamodi si kadjar nu ten ki ta ba rapoza kabesa pamodi dia di manhan é dia di manhan. Nton nhos dexa-nu ku alguns kistons si nhos tene i alguns axegas tanbe ki é istremamenti inportanti pa nos i si kadjar pa kenha tanbe ki ta ben odja kes kumentáriu li ki ta ben i partisipa toma parti des vídiu li. Dja nhos sabe nos é modi, nos é djuntu, nos é karapatidu na kunpanheru, má sen tra liberdadi un di kel otu. Nhos dexa-nu na kumentáriu la pamodi xá sta bon, ha? Certo. Mas é isso. Mocinho, nhos kre más un xá enkuantu nu ta spera-s pa es reaji? O pai di Cleiton dá-nu más un poesia la. Bu ti oto? Xá, xá, xá. Tene, ta lá na son. Não, xá, xá é fixe. N gosta txeu di xá. Não, só fixe, obrigado. Ah, ok. Nhos reaji, nhos reaji pamodi nu sa ta bai, ah. Manda gen sta la i. Nu sa ta bai di ti, ti prósimu sábadu ki nhos ta oianu asi pa nhos perguntanu kusa. É un simana. Ti prósimu sábadu. Ora nu ka ta marka pamodi nos ora é txeu, ta dipende txeu di nos engajamentu na kumunidadis ku gentis. Pô alvês nu ten atividadis di sédu ki alvês pode dimora, alvês pode ka dimora, nu pode krê da un futida pa vizita algun algen. Nton óra nu ka ta marka, mas normalmenti nu sa ta fase di tudu pa nu sta li xintadu ku nhos na boka tardi ta toma un xazinhu pamodi é inportanti tanbe ki nhos, nhos toma parti di atividadis ki nos nu ta faze, nhos toma parti di kuzas ki nos nu sta nu sta ta realiza. Helena sta txeu mosinhu ta pidi nos ropa bunitu si bu podi papias un poku mas undi kes podi atxa uhum. Ah Helena. Ya pessoal e pa fala un poku di undi ki nos podi atxa li na djuntu li tudu djuntu djuntu nton djuntu mesmu li na djuntu tanbe nu tene un atelie na ladu undi ki ki ta nu ta fika la nu ta fase nos produson di ropas i en relason a fala di ropa en si di linha ki N ta kria ki N ta difende pa nu pa nu traja asi midjor é kiston ki mi N gosta txeu di di djobe un forma ki bu ta valoriza bu korpu i bu ta sabe I enerjia ki ben di kel ropa ku ku bu tene i kuzê ki bu krê transmiti ku el. Kel-la, kuzê ki bu krê transmiti ku el, kel-la é un kuza ki N ta difende txeu mésmu. Pamodi N ta repara ma ma sima nu sta ta fala di kel parti spritual di konxe bu kabésa, nton óra ki bu ten konsiénsia di txeu kusas, bu ta sabe kuzê ki bu ta konsumi, bu ta sabe modi ki bu ta atua, modi ki bu ta bai i modi ki bu ta sta pa pa kada okazion. Nton, é na kel sentidu la ki mi komu un kabuverdiana N ta fla, nu bisti komu Kabu Verdi, nu bisti kel ki nu ten, apezar di nu ka ten produson di tisidus, ma nu ten kes ki nu ta industrializadu, nu uza nos kriatividadi, nu poi dentu del. Nton, é tudu kila ki ki N ta kaba N ta difende dentu di IHLV Arte. I prinsipalmenti kriatividadi vindu du konsumidor, di ken ki sta ben konsumi, ki sta ben kunpra, ki sta ben adikiri kel pesa, pa el fika txeu abertu a ser ouzadu, a kria algu ki el ta sa ma fika úniku pamodi el partisipa na kada detalhis di kriason i kel é un kuza ki N ta gosta txeu di dexa klienti txeu abertu kela i ouza, N ta uza palavra ouza pa ki ouza ou izajera pa ki bu ser úniku mesmu pamodi bo é úniku. Nton ora ki bo é úniku ka bu ben panha kilu ki sta na na txeu ki sta na moda ki sta kila ma fase bu propi moda ku bo mesmu sabe ma bu ten kel personalidadi ma bo é si ma bu ta xinti un atris ma bo ki sta ta manda mundu na kel momentu ma bo asi xinti bu autostima riba la ku akilu ki bo mesmu kria ki ami komu Eliana seja apenas un fabrikanti i ajudau a artikula bus ideias a kria bus pesa é si ki N ta pensa. É isso. HLV Arte HLV Arte Mundu di modas Si nhos ta oianu bistidu di sinsin li ku juta ku linhu. É pamodi nu tene nos mana Helena li ta kolabora fortimenti ku nos. Si nhos odja Cleiton bunitu ku un panu terra na petu li ta faze kel xarmi li. I ten un ten un detalhis tanbe ki nha ta falaba es dia li ku esposa di Lécio, nha Eliana, é undi ki N ta fla, alves Bu ta ten un material, un kondisons di kria un pesa di ropa undi ki ta torna úniku i inkrivel. Bu sabe ki ten, bu ta xinti kila, mas bu ta limita a pamodi kel kel tisidu diterminadu pa sertu kusa. Pur izemplu, tisidu ki bu ta fla kila é pa pa kurtina, kila é pa sufá, mas na verdadi na nos nu ka ta pruduzi i nu u ki ki diterminadu pa sertu kusa. Txeu bes é pamodi pa pa merkadu, pa merkadu, mas abo di akordu ku bu kondisons, di akordu ku akilu ki bu ten na mon, si ten posibilidadi di bu kria algu dentu del, aproveita, aproveita, kria kel kuza. Nton, seja mas ouzadu sima N ta fla. Nton, e na na kel sentidu la tanbe N ta N ta N ta disperta pesoas pa te fika más sienti di ki, no, xa N fase kel-li pamodi ta fasedu ku kel-li, i kaixa ten ki ser so ku kel-li, nton xa N fase so kel-li. Mas apenas aprova ma kel kusa ten ten testura, ma ta konsigi aguenta kel funson ki bu kre bai ku el, bu bu uza bu kria un algu di bo. É isu. É isu memu, é isu memu. Já, já, di projetu ku minis di zona, nu tene alguns ditalhis na pájina, alguns nau, nu tene más ditalhis na pájina undi ki bu pode atxa i midjór splikason na kes publikasons ki nu fase. Pamodi projetu, projetu ku studantis é sobritudu forma mininus, da mininus formason. I nu ten stadu ultimamenti li ta da-s formason na autokonhisimentu, na autostima, na autovalorizason, tudu kel ki ten a ver ku ses própriu pesoa, ku ses própriu personalidadi. I oxi bu bu pode konta ma bu ta txiga na kualker mininus ki sta la ku nos ta faze kel kaminhada, bu ta faze-l alguns kistons na kes aspektu la, es ta risponde-u di un manera mutu más klaru pamodi es tene bagajen dja ki ta djuda-s. I dipôs mininus dja nhos sabe, ta kapta kusas ki enbóra nhos pode ka ta da kónta más, más tardi ta ben manifesta. Nton dja nu sta la ku es ta ta da-s formason i nu sta ku alguns parserus ki sa ta kolabora ku nos i ki sa ta djuda-nu kolabora i ki sa ta djuda-nu trabadja na na zonas i abo ja djo sabe-l ma abo é di zona bu ten ki ta ta sta ku nos ten ki ta da-nu kel apoiu kel kolaborason sobritudu gosi ki djo sai más altus nu ka tene un ispasu pa mininus Nu ka ten un lugar ki nu ta fla la sin sin é di mininus é pa es bai pa es ba studa ô pa es bai pa es ba xinta pa es konvive ku kunpanheru ka ten nton nu ka ten un spasu nton nes momentu nu sa ta kria un spasu pa es dja nu tene lugar dja nu tene alguns materiais dja nton nu ata kria un spasu pa mininus undi nu ta ben kria tanbe nos biblioteka nu ta ben kria nos lugar di mininus studa di mininus sta ku kunpanheru di konvive. Nton tudu kel-la é inportanti nu kolabora ku kunpanheru pamodi nu sabe ma saltus ku pingu txuba N ka meste nen entra na pulítika gósi pamodi N sabe ma kanpanha sta en alta nton N ka meste entra na pulítika pamodi saltus ku pingu txuba ta komu ta purki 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 ta. ok Reticências, 3 pontu. Izatamenti nton gósi nu sa ta ben nu sa ta ben pega kes prujétu la Pa nu trabadja pa nos zona, pamodi nos zona merese. Zona undi ki nos nu kria merese odja algen ta faze isu. I nu nu ta konta ku nhos tudu ki sta li. Gratidon mesmu, gratidon ben forti. I nhos kontinua ta partilha nos kontiúdus. I N ta pidi nhos tanbe nhos partilha pájina di YouTube ki sta la. Nu meste nu meste krese tanbe na YouTube pa nhos pa nu pode ten i. i vantajens tanbe di youtube i nhos partilha nos pajina li sin pa mensajens pode txiga na mas pesoas i nu sta senpri unidu nu sta senpri djuntu nu sta kaminha senpri djuntu i é kela ki nos ki é nos mison i nos propozitu mosinhus konbersu sabi mas pa sen ma nu ten ki ta Si ki fladu konbersu sabi ladron di Vai tempu. diskansa kabesa. Sin sin ten ki ta diskansa kabesa. Gratidon mesmu di kurason. Nhos fla mosinhus gratidon pamodi nhos sai ku se modi. É bon sta li ku nhos i Clayton. Papi. Obrigadu pa prezensa di di kada un di nhos ki ki interaji ku nos, ki ki sta li ku nos ta da-nu kel uma forsa ki nen nhos ka ta imajina. Ki se era so ku nha nu nha nu tinha rostu intxadu propi. I tanbe pa tudu kes ki ta ben kunpanha es vídiu, pa bo ki txiga ti final, pa bo ki kunpanha kada pasu des des vídiu, N kre flaba bo ma N ta amau txeu, ma nos djuntu nos é más más forti, más bunitu propi. Más forti i más bunitu, ta bon? É isu. Izatamenti. Helena. Pessoal, obrigadu pa tudu feedback ki nhos danu li, pa tudu mensajen ki nhos skrebe-nu, pa tudu, dja nu prende txeu ku nhos, pa nhos enerjia, pa nhos ténpu, é txeu gratifikanti sta li ta partilha nos ideias ku nhos i nton é isu, nu sta djuntu, nhos fika sénpri ta konektadu. Izatamenti, sénpri djuntu mosinhus. Yes! Txau!